Wĩkwatyonĩ wakwa kana watinda nesa, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM, nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũmũnthĩ twĩ wa kyumwa, matukũ nĩ 16, mwei wa katatũ, mwaka wa 2025. Na o tondũ twĩkaa kĩla wa kyumwa kwambĩĩa masaanĩ asu, nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa, vala tũkaa vaa na atongoi tũkaneenanĩsya maũndũ ala maendee na ũkĩtĩka, na kĩla ĩvinda tũneenanĩsya kĩndũ kĩũkonia mbaĩ ya Mũkamba. O tũineenea siasa sya vaya ĩũlũ, twendaa tũkasisya kyo kya Mũkamba nĩ kyaũ, na o tondũ ũkwona kĩoonĩ kyaku kwa ala mũsyaĩĩsye TV na mĩtandaonĩ, ũmũnthĩ tũkũlanĩtye ĩkũlyo yĩ laisi mũno nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩla ĩneekiwe, kana wĩw'ano ũla ũneekĩiwe. Nĩtwenda ũmanya ve kyaũ kya Mũkamba nthĩnĩ wa silikalĩ ĩĩ mbya ya broad based. Twakũlany'a nĩkĩ? Twakũlany'a nũndũ nĩ kyumwanĩ kĩĩ vala kwĩthĩwa na nzeke, ila syo nĩ nzeke sya kana Kalonzo nũendie State House, kyaũ kyaũ, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Asu maĩ maũvoo ma ũvũngũ. Kalonzo mwene nĩwĩyumĩlilye aleana namo na asya kavinda kala ũkenda ũkomana na Ruto akatangaasa we mwene, na ĩndĩ asyoka asya akakomana na Ruto aimũnengeleelye instruments of power, kana mĩio ya ũtongoi, 2027, ĩtina wa Kalonzo kũsinda kĩvĩla kya ũsumbĩ. Asya nĩwe ũkakomana na Ruto, lakini akenda ũkomana na Ruto vaa katĩkatĩ no atangaase. Na yu wĩtano mũno mũno wa Kalonzo alike nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩno ya Raila na Ruto nĩwĩthĩwe ũkwĩyumĩlya kyumwanĩ kĩĩ. Amwe ma atongoi vaa Ũkamba, evo mũyumbe wa Mwala, Vincent Musyoka Kawaya wa kyama kya UDA, nũmũthokisye Kalonzo na atũmĩa ndeto please, amwĩsũva alike nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩno nĩ kenda wĩse ĩthĩa atongoi aa onthe nĩmathi vamwe na maendeeo mayoneka. Na yu twĩ o nthĩnĩ wa mwanya ũsu, nĩvo ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nake wĩthĩiwe aitũla mũtĩ mũno Raila Odinga nũndũ wa ĩvinda yonthe kũtia mbaĩ ya Mũkamba nza wa, kana nza we ailika mathunyanĩ kana silikalĩnĩ. Nĩngwĩtha ndiũthaũkĩa ũneeni ũsu wa Mutula, nũndũ nĩngwenda kwĩw'a atongoi metha mai interpret ata, naku we mwene nthĩ na ũthaũkĩa ũneeni ũsu, nĩngwenda ũndavye wawosa ata. Na ĩngĩ, nĩngwenda kwĩw'a mawoni menyu. Kalonzo nũkũthuthw'a alike silikalĩnĩ? Akamba onthe, atongoi ala anene Ũkamba, matukũ aa aingĩ moo mayĩthĩtwe mainaĩsa ũneenea mũno ngwatanĩo ĩsu, ateo kwĩona nzeke kwa kana amwe manatũaa me ngalĩko ya ũlei nĩmatonya kwĩtha maikĩlanĩlya malike silikalĩnĩ. Nĩkyo kĩtumi twĩ vaa wĩsĩthĩe twaneenania na we mũsyaĩĩsya, mawoni maku nĩ 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, 23915, ĩsu nĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao itũ yonthe, Facebook, Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Nthĩnĩ wa YouTube, Mũtongoi TV stroke FM Official, na vaya mũtandaonĩ wa TikTok nĩ Mũtongoi TV. Mũtandao wa X nĩ @Mũtongoi TV KE, @Erastus Kĩthũku, na hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa. Nenda ũndũmĩe mawoni, ambĩĩa kũmatũma, nĩngwĩtha ndimasoma o tũendee. Na o ĩngĩ, namba ya simũ yĩ vo, nĩtũkwosa simũ, 0799870606. Masaa mavika ma simũ, ũkũne simũ, ũtheesye wasya wa TV na redio nĩ kenda twĩw'ane nesa ũndũ vaĩlĩte. Nyie nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, ĩkũmbĩ nĩyavingũka, tũlike vo, twose mĩsakwe yitũ, na ĩndĩ mawoni mambĩĩe na kũka ĩũlũ wa ũneenany'a witũ. Twenda kũthiana kwa wĩthĩanu. Yo ngwatanĩo ĩno ĩ kw'o, nũndũ no twonete ngwatanĩo sya w'o ĩtina, mbaĩ ya Mũkamba yĩtiĩlwa nza kũndũ kũngĩ, kũyendee na maendeeo mayendee na ũkwatĩkana o kũndũ kũngĩ, lakini Ũkamba wĩsa ĩthĩa no twatiĩlwa o vandũ oou oou. Kũu nĩtwenda ũmanya, yo ngwatanĩo yĩ vano, ve na kĩndũ kĩvo kya Mũkamba? Mũkamba nĩwaĩle kũthengeanĩa na silikalĩ ĩla yĩ vo kwa oyu, kana Mũkamba aĩle kwĩkala nza, akevanga, akoka kũkitĩa ũsumbĩ 2027? Na twasya Mũkamba tũineenea Kalonzo e weka, twĩneenea atongoi onthe ma ĩlembeta ya Ũkamba, nũndũ twĩ na atongoi anene kuma va ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Ethĩwa nĩmũlilikana ũsakũaninĩ wa 2022, twaĩ na atongoi ta ĩvinda yĩsu ngavana wa Kitui, Mwandu Charity Ngilu, wa Makueni, Kĩvutha Kĩbwana, na ĩndĩ ũla waĩ wa Masakũ, CS Alfred Mutua. Kavinda kau nĩmaũkitĩĩte mũno ĩsaĩthĩa Raila Odinga nĩwasumbĩka, na ĩndĩ Kalonzo esa ũmajoini ĩtina, wesaĩthĩa yu mbaĩ ya Mũkamba atongoi amwe aingangĩ me ngalĩko ĩsu, na ĩndĩ wesa ĩthĩa angĩ the likes of Mũthama na ala angĩ me ngalĩko ĩno ĩngĩ, wesa ĩthĩa yu Azimio ĩvinda ĩsu yaĩ na vinya mũno ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Yu twenda ũmanya ĩ, ngwatanĩo ĩno yĩvo kwa oyu, wĩw'ano ũũ wĩkĩwe saii, ve kĩndũ kĩvo kya Mũkamba kana kĩtĩvo? Tũlike vo, na ĩndĩ atongoi, nĩkwatĩ mwatinda nesa, ala tũtelewana na nĩkwatĩ mwatũo nesa. Tĩkalĩvo ĩngĩ nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa kũũ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM. Eka twambĩĩe vaa ya mwisho. Mheshimiwa Kitui, kwĩ kyaũ? Kitui ũseo mũno, Erastus. Na nasa mwanya ũũ nĩkethye asyaĩĩsya maitũ ma ala matũsisye mũno ũmũnthĩ, Mũtongoi TV, ala maatĩĩte Mũtongoi FM. Na nĩmathoketwe nye twĩ mwamba, tũneenany'a kĩla kĩno twĩ nakyo ũmũnthĩ. Kwa ala nĩ mweni kwoo, nĩtawa Mheshimiwa Paul Mathuki. Nĩ MCA wa vandũ vetawa Kĩthũmũla kwa Mũtonga, Kitui County. Na nasye, nenda kũtũngĩa andũ monthe, yes, ala matũsyaĩĩsye na contribution ila methĩaa menengane nĩsyĩthĩaa sya kwaka mũno na nĩ sya vata mũno. Ũu twĩ vala nĩ kenda twake mbaĩ, tũnengane mawoni na ata tũtonya kũthi ta mbaĩ. Na nasye nenda kũkethya asyaĩĩsya monthe ma ward yakwa ala matũsyaĩĩsye kuma Kĩthũmũla kwa Mũtonga, ĩĩ, na mawĩthyũlũlũko. Ĩĩ. Na ala onthe metũmĩte tũko makethya, mose ngethi sitũ, nĩmakũlya twĩ mwamba. Thank you. Ĩĩ. Kitui kĩseo. Yes. Ve mbua ĩnesĩle ku 2 days. Na yamba ũtĩĩa. Ĩĩ. Lakini andũ mendee na ũvanda. Nasyo naku nũvandie. Ndũmanie mbeũ. Asante. Karibu sana. Asante. Aya, Mwinde. Ĩĩ, nĩ asanti kwa mbaĩ ya Mũkamba wĩ vala mũĩ, nĩnaũkethya na ndimũthokya kũmbĩnĩ twose mĩsakwa yitũ. Nĩasya kwa ala metha mambona ũmũnthĩ nĩtawa Mumo wa Mwinde, kwitũ nĩ kũu Masakũ. Nĩ vaa nĩthanzĩtye kũya kwitũ kĩĩmanĩ kya Iveti ava Kaewa ward. Kũndũ kwĩtawa Wanzu na Mĩkũinĩ. Kwoou nekala vaa nyie nĩkalaa katĩ. Ndiengemeaa upande wowote wa siasa. Ĩĩ. Ĩ na kwa ethukĩĩsya ti kalivo. Ĩ na mũyĩkala vu mũtũtetheesye. Mawoni menyu ti maseo kwondũ wa kwaka ĩkũmbĩ. Ĩĩ. Ĩ tũyosoma mĩsako naku ndwosela aku. Thank you. Ni asante na karibu. Aya. Kavyo. Nĩ mũvea Erastus, ndakwosa mwanya ũũ nĩkethye mbaĩ ya Mũkamba vaa Kenya, ala matũsyaĩĩsye kuma nthĩ sya nza. Nĩ na wĩkwatyo Ngai nĩũendee kũmũsũvĩa, na pia ta mbaĩ, nĩkwatya mbua nĩyingie, na nĩtwoona kwĩtw'ĩkana kana kyumwanĩ kĩĩ nĩkũendeea kũkwatĩkana mbua. So ala mũtanamba ũvanda, likai mũũndanĩ mũvande kĩndũ, na pia mwamina ũvanda, ũla ũte anamba kwosa kĩvandĩ, oyu nĩ mana, twendei twose ivandĩ, twĩkale twĩyũmbanĩtye, itanamba ũtũngwa ĩngĩ fees, nũndũ mũsumbĩ nũneethĩiwe aitangaasa kana kuma yu kũendeea na mbee, nĩtũkwenda andũ meenda mainengwe ivandĩ for free, na nĩ ĩtambya ĩseo, lakini bado no tũtheeie kuma vaa yolo tũke vaa ve mwene nthĩ. Ĩĩ. Asante. Nĩ mũvea mũno. Ũsu nĩ Francis Wambua Kavyũ, MCA wa Kĩnanĩ Mathatanĩ, ũla ũneenie wa mbee nĩ MCA wa Kĩlũmĩlo kwa Mũtonga Paul Maluki kana Kĩvuti, na ĩndĩ katĩkatĩ nĩ mũtaalamu witũ wa maũndũ ma kĩũteti na ũtongoi nĩ Patrick Mwinde, nĩtwĩthaa nake kavinda o kũthi kala kangĩ. Na yu mũsyaĩĩsya, nĩ kalivu wĩsethĩa twatambany'a tũneenanie, ete mawoni maku ma atongoi maineena naku, neena wĩsaĩthĩa maũndũ me sawa sawa. Yu tũtanamba kwambĩĩa, nenda twambe kwĩthukĩĩsya ũneeni wĩva no wa ngavana wa kaunti ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, aineenea ĩũlũ wa ngwatanĩo ĩno ĩneekiwe oyu mĩtũkĩ ya Raila Odinga na President William Ruto. Na ĩndĩ no tũneene ĩũlũ wa ũndũ Raila Odinga ũkwoneka aineenaa nginya kwĩyo nĩwĩthĩwa aikũlya, twasya Ruto enũke, so what? Ũu nĩ kwoneka kana nũkũvyaĩa ĩtheka wĩtano wa ala methĩĩtwe mayasya Ruto must go. Na ĩndĩ ethĩĩtwe aineena ayoneka nũkũtetea mwene nthĩ, ngalĩko ĩngĩ ayoneka ena nyaĩ silikalĩnĩ. Kwoou nĩtwĩtha twĩneenea kĩu. Ateo kwa oyu, enda twĩthukĩĩsye ũneeni wake, Gavana Mutula Junior. Lois. Myaka 15 tũmũkwete, twamũthambya anyunga ta malaa, na akwate manya aitũtia, nake akaũka ũtũkũlya o wĩa. Raila akakũlya Kalonzo wĩa. Nũndũ kembwa ti Kalonzo, ndakwata vinya ũla wĩmbwa e naw'o. Na kembwa ti tei wa Kalonzo, ndavika vau. Nũndũ ũla ũngĩ vaa kwokĩlya kw'oko we, ũtetheesya mũndũũme savalĩ itatũ. Ona nyie nĩtĩkĩla ona Kalonzo ndimũnengete o ndaĩa. Savalĩ itatũ. Savalĩ ya mbee ayũtia, ũyĩtĩkĩla. Savalĩ ya kelĩ, ayĩtĩkĩla. Ya savalĩ ya katatũ, ayũtia ĩngĩ. Ai. No ĩwa mũndũ ũkũmbĩa nĩtetheesye mũndũ ũsu nyie. Aya, Mutula waimina asya, o kwĩw'a mũndũ ũkũmwĩa atetheesye Raila ĩngĩ. Nĩtwĩthaa twĩlika vo tũkũlany'e kana mbaĩ ya Mũkamba kwa ĩvinda yĩngĩ no yĩse kũkwata mbau Raila Odinga. Mheshimiwa Kĩvuti, twambĩĩa naku. Nĩwethukĩĩsye ũneeni ũsu wa gavana, na ayambĩĩa asya Raila twamũthambisye, twamũvaka marashi, anyunga nesa, na yu akwata kamwanya aitũtie ĩtina, we aisemba silikalĩnĩ. Ũneeni wa Mheshimiwa Mutula wĩwosa ata? Erastus, vala tũvikĩte, ndwamba wa blame Raila Odinga. Raila Odinga nĩwokita vala ũtonya to this end. Na ĩla nũmwĩwie yo aineena, anaisye, ũneeni wake ũnokĩte na ndeto ĩla ĩnokĩte na nĩ senator wa Murang'a. Senator wa Murang'a anaisye, Gachagua anaie Raila ĩvinda yake ũtw'ĩka president 2027. Na amwĩa Gachagua yo, we ndakwenda kũsupport mũndũ ũngĩ. E tayari kũsupport Raila nĩ kenda atw'ĩke president. Na Raila a dismiss sentiment isu sya senator wa Murang'a Joe Nyutu. Amwĩa, eka ũndavya aĩ, no ngama nenyu ngasinda. Nũndũ ĩthe kũsinda nĩnzindĩte, no kũtangaswa ndatangaswa. Natũmĩe those words. Na yu asisya age ĩla Raila wĩ, Raila no asyaĩtwe katika myaka ĩla ĩ katika history. 1945, ũmũnthĩ twĩ 2025. Yu myaka 80. Yu wĩ blame Raila. Mũndũ ũla ũkwona Raila anamũkosee kũlika serikalini. Nathi oselele position ĩla Raila ũnakwatĩte ya opposition. Na nete maandamano. Ũndũ Raila ũnatũmĩa kũsukumĩa serikali kwĩanĩsya mĩtalatala na ndakasye Raila nũmũ betray. Nasye, Erastus, Governor Mutula Kilonzo Junior ena haki ya kũ blame Raila nũndũ nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper. Lakini kĩĩ kĩapenete nũndũ wa indecisiveness, kana kwema kwĩthĩa na mũũngamo wa kyama kya Wiper. Nĩtũlika serikali kana tũlika. Nenda kũtũnga ĩtina kidogo. Wambĩtĩkĩlya, 2018. Yes. Ĩla kwaĩ na yetawa handshake, yetawa Yes, handshake. Handshake. Uhuru na Raila. Ĩla yaũkie kũsoma ĩvinda ĩno. Nũvindĩsya, veĩ na opportunity isu. Na Kalonzo aĩle kwĩthĩa asomee science kana Raila akamũtia. Aĩle kwĩthĩa ambie ũlika mbee. Nũndũ ũvea Kalonzo nĩwalikile mbee. Aa makuma kwa Raila metha maisye nĩ mũsaliti. Na mbona nake Raila nĩwesie ũlika. Vano ĩvinda yĩĩ kuma nyamũ ĩno ya campaign sya AU syambĩĩa, ve na that opportunity. Either kũ negotiate na serikali, kana kũema negotiate nayo. Kũlika serikalini, kana kwĩthĩa wĩ strong opposition. Na ti kwĩka press conference, press conference after press conference. Nĩ kũthi kũya kwĩ masses, ene nthĩ, ũmaneenie, ũmatavye nĩkĩ twaĩle kũ oppose serikali. Na that is where vena mismatch, vena gap. Kwoou, Raila nake ona opportunity ya kwasya lĩ, aa makwasya Kalonzo nũnasalitiwe. Nake Raila andũ make makasya Kalonzo nĩwamasalitie 7000. Ĩla Kibaki ũtaasinda, na Kalonzo etĩkĩla kwĩthĩa vice president wa Kibaki, ona kura itambĩte kũmina ũtalo. Kũu mambĩa that blame, masya ũla wa betray ũngĩ mbee wa ũngĩ. Kũkũlika kwa kana ngwatanĩo ya Raila ĩkwatene na silikalĩ. Atongoi mũno mũno ala me aligned to kyama kya Wiper maĩle kwĩthwa maiteta, maĩle kwĩthwa manaumya statements like betrayal. Maĩle kwĩthwa In any case, Erastus, in any case, Erastus, ĩnengie ala makwasya nĩ opposition leaders opportunity ma ku oversight serikali, kũnenga ala syĩtawa checks and balances. Kalonzo ndaĩle, andũ ma Wiper maĩle kũmyosa ta betrayal, maĩle kwosa ta blessing in disguise, nũndũ ve mwana watiwa. Raila ve ndeto imwe ũtakethĩa atonya kũneena aikriticize serikali, nũndũ ĩthĩa andũ make me katika serikali, deputy party leaders yake, Oparanya na Joho, me katika serikali nĩ cabinet secretaries. Chairman wake wa chama, John Mbadi, Lakini asu nĩ matie positions isu, eh? No, isu no, ũndũ ũmwe no kambĩa ũyu, kana Moses Wetangula tiwe party leader wa Ford Kenya, no nĩ speaker. Isu ikĩtaa kwĩthĩa ĩnengetwe caretaker, mũndũ ũkwatĩĩa. Ũndũ Raila ũnanengete Anyang' Nyong'o kwĩthĩa acting party leader wa ODM akĩtya campaign sya AU. So now, it's up to Wiper leaders ma take opportunity ĩno na ku rebrand the party. Ona makataya matonyeka, nĩ wĩra vya Manzilore nake va lastly. Mailo change kyama kĩkakutwa Wiper. Nũndũ waweta Wiper ĩtw'ĩkaa no Ũkambanĩ. Ĩthĩa nĩ twĩ serious ĩmwe kwenda president. Ma abandon Wiper. Maseũvye kyama kĩngĩ national outlook. Okay. Na mũnene wa mũtongoi wa kyama akĩthĩa tayari kũthi compete na angĩ. Ona ũketha ninye we, nĩlika kĩkĩ kwenda ũseũvwa nĩ Gachagua. Ũketha twĩkĩta kũkitania Gachagua nũla kũtw'ĩka party leader. Tũpipithanie vu nthĩnĩ. Thank you. Kavyu, nĩwĩthukĩĩsya ũneeni wa governor. Na ũneeni ũsu, kwĩ amwe manaosie, amwe manakũlanasya makũlyo. We governor endekethya wĩsa ĩthĩa ketha Raila nĩwakwata mwanya silikalĩnĩ, aimanthĩa mũtongoi wa kyama kya Wiper mwanya o vu silikalĩnĩ ĩsu, kana maithi ĩmwe, nũndũ weethukĩĩsya asya, tũmũkwete mbau myaka 15, na we akwata mwanya, aendaa e weka. Nĩkwatie Erastus. One, ndeto isu sya Mutula, Gavana Mutula Kilonzo nĩ sya w'o, na nĩyo reality. But nye ndienda ũkĩsisya from the perspective ya Wiper, kana from the party dimension, nũndũ ĩ mbaĩ nĩ nene kũkĩla kyama chochote. Na kĩla ĩvinda, whether nĩ Mũkamba ũla wĩ silikalĩnĩ ya Ruto, kana na ala me vaa nza, ĩkũlyo ĩnene yĩla twaĩle kwĩntha tũyĩkũlya nĩ kĩla mũthenya twaamũka, tũyĩsa ũvunga store wĩoo twose stock taking. Yo kwĩtũka Mũkamba ta mbaĩ atiĩlwa va? Yĩu nĩyo ĩkũlyo ĩnene twaĩle kwĩntha tũyĩkũlya. Na ve msemo wasya, "Fool me once, shame on you. Fool me twice, shame on me." So, 2013, ĩla kwaĩ na ĩla nyamũ yeetawa NASA. 2013 yaĩ CORD. Yaĩ CORD. Yaĩ CORD. No twookie twakwatana na Raila, the same thing yeekĩka. 2017 twooka NASA. NASA. Raila akũna ngoo, akũna kona. Alikana akũna handshake na the former president, Uhuru Kenyatta. 2022, ona tũtanamba ũvika vava wendie oyu akũna handshake na President Ruto. Wasisya, even before the election in 2022, ĩ Azimio, ĩla yookie time ya kũsakũa nũũ ũla ũkwĩtha e running mate wa Raila Odinga. That is where, vau nĩvo twambĩĩie kuĩwa mbua. Na siasa, it's all about interest. Sure. Sya we mwene na andũ ala ũtongoesya. So, mũthenya ũla twaamũkie na kwatw'ĩka kana straight, nũndũ 2013 Kalonzo asapoti Raila unconditionally, 2017 amũsapoti, So 2022, it should have gone without saying, mesaa o kwova team ĩsu, nũndũ ndũsenzasya team, mũthaũki ũla ũthaũkaa namba ĩsu ate na injury, kana atanauma club, akathi club kĩngĩ. So, ĩ 2022, kwasya ũkai mwĩke interview ũtũelesye nĩkĩ wona nue waĩle ũtw'ĩka running mate na ti Martha Karua, ĩsu yaĩ nzeke na kĩvũthya kĩnene kwa mbaĩ, ti Kalonzo wa kwa mbaĩ. So, na ĩla ngwasya siasa syĩnthaa syĩ radical nĩasya ata? Mũthenya ũsu mashendiie kentha weewa interview waĩle ũka saa 4, keka ninyie naĩ in his shoes. Ĩvinda yu nĩw'o nĩntha nakũnie handshake na Ruto. Ii saa 4 ila mambĩkĩĩe, nĩntha naumisye press. Na siasa ikũna ũu. Siasa ndũkendae atĩ woneke wĩ mũseo, kana wendaĩka. Nĩkyo kĩtumi syĩtawa siasa. Si mũpangilio. So, vaaya mũmbeteele, ndĩsĩ interview syeekĩawa KICC kana meekĩaa va. Wherever vala meekĩaa. Ii saa ila mũmbangĩĩe interview. Saa isu nĩw'o Kalonzo waĩle ĩntha ekie press. Okay. Na William Ruto. Nũndũ ũ mwanya waĩ po, na ĩvinda yĩu ndesa kũka atwawe eke interview. Kyumwa kĩu kyonthe atindĩte o vandũ. Na akaema nũndũ oonaa pa by default nĩwe ũkĩte ũtw'ĩka running mate wa Raila. So, nyamũ ĩno yĩtawa checkmate. Amathaũkaa chess, kana kala kanyamũ kangĩ ketawa ka draft, asee mathaũkaa kũkũ. Wasonga ũu ũte na mũvango, wonaa wailĩĩlwa ũkaĩwa. Na wavũa ngũĩ kaisonga kavika kingi kakailĩĩlwa twĩlĩ kakambĩĩsya kũya na ngalĩko syonthe. So, twavingũie yĩima, kanyamũ kasonjwa, na yu ĩ handshake ĩno wĩw'a tũikaya tũyasya atĩ nĩtũtiiwe nza, nĩkavikie king na kailĩĩlwa kavuti. So kasyokete ũu kaĩte, kaĩte tũla tũtialĩte. So, if we are not careful, na kĩndũ kĩmwe kĩla kĩtwiaa at a disadvantage, ndĩsĩ nĩ wia ĩ kana ĩ kyaũ. Nũndũ sisya, yanya yĩnaĩ vo, Raila athi Addis Ababa, athiũũka Africa yonthe, but sisya, wa Munyoro, esa ũka akuthũwa silikalĩnĩ, esĩla seneti aimbichĩwa, athi kotinĩ, asila makwani amina, but as it stands now, esa ũkũka, ethĩa kĩwanza tĩkĩ kĩte na beacon. Ooka akũnĩĩa. Ũmũnthĩ as we talk, kĩla mũndũ kwĩtũka nĩ ũsiasa ũmwe, kĩla Mũkenya enthaa asyaĩsye wa Munyoro ĩva na hakisya ata. Yanya yĩnaĩ vo, tũnaĩ na opportunity ya kũtake. So, na kĩndũ kĩmwe lazima twĩtĩkĩle, Akenya nĩmamenete siasa, yaani siasa sya ũu. Nĩ kwasya ila sya ũkũna na ngundi. Lakini wenda kwĩkala wĩ mũseo mũno, ũu ĩla design ya ĩtumbĩ, Akenya nĩmokaa ũkethĩa mayũkũlea, 'cause mambĩĩaa kwĩtha na nzika. Na that is why, nũndũ wa kwĩtha Raila aminie o study na akona Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, ona ngamwĩka ata. Waona kĩla kĩveti ũkũnaa ũkalumya, kĩkasyokea level 5, na kyamina ũkũkĩla mũikĩa, ndũkasyokee mũndũ ũsu akakũaa ĩngĩ. Kĩũka kĩyasya inyw'ĩ mũyĩsĩ, tumanĩtye vaasa nĩ na kyaũ, mũsee ũũ wakwa, kĩisyoka o vala vandũ. Vaithela kyumwa, kĩikũnwa ĩngĩ, kĩisyokea va? Kenyatta. So, that is the scenario ĩla twĩ. Okay. So, ona ũmũnthĩ. Nĩngwenda tũneenee vau mũno ĩũlũ wa maybe kana vatonya kwĩtha vena vaisyokeanĩwa ĩngĩ ũndũ vethĩĩtwe vau ĩtina. Tũtanamba ũvika vu, nendaa wamba kũneenea ĩũlũ wa ũneeni ũsu wa Mutula. Ngĩminũkĩlĩlya vau. So, ona wethukĩĩsya Mutula, kũu ground watembea, afuasi aingĩ ma kyama kya Wiper, wamakũlya mekito mekwĩa the SKM the sixth. But ĩ sixth ĩyĩsa ũtw'ĩka six yaw'o, no mbaka vakenda na strategy. But wethukĩĩsya Gavana Mutula ona ũneeni wake, ĩsa kũũplay o ĩngĩ ũsyokeleele. We eneenea mũno kuhusu Raila. Ndeũneena kana akanengane ĩla confidence, kana mũĩkĩ, kana we are in this game, na nĩtũendete mbaka mwiso. Na ĩkyo weew'a aminũkĩlĩĩlya, asya ndĩkese kwĩwa. Yes. Nĩ support nĩ support mũndũ, nĩ support mũndũ ĩngĩ. Ndeto isu syonany'a ĩ, kana mo nĩmatiĩte room. Vala i siasa ivikie oyu, vaĩle ntha vaiwetwe, nĩtũendete ĩlevenĩ, na vai room ya kwĩsoneenany'a na Raila Odinga. Nũndũ 2017, ũkathi ũmũnthĩ Kisumu Erastus, nĩnekalile city vyũ. Kabisa. Malelũ nini, kĩw'ũ nini, syĩndũ mbingĩ ila handshake yakũniwe. Na wasisya kyumwa kĩthelu, o ithyĩ tũendeea kwasya, "Raila atwĩkie, Raila atwĩkie," vetwe na vayũmwa. Ũ Raila already nũnenganie list ya maũndũ ala ũkwenda mekwe, mekĩwe budgetinĩ. Oyu budget ĩendee kwĩkwa. So, ka list kau ũnonie kauma kwa kũ upgrade Siaya Polytechnic ĩthi to a National Polytechnic, Odinga Hospital. Yanengane Odinga Hospital yĩnthe ya upgraded. In short, anane, isu nĩ syĩndũ ila masukumĩte, okay, syĩkĩwe in the budget. So, ithyĩ twĩtiwa ovu tũyeya, na Raila vai kĩndũ kĩmwe ũneeĩka ata, ũneandĩka kya Ũkamba. So, no mbaka tũkunũke kĩndũ kĩu, ũlilinda ũsu wĩnthaa ũtũkw'ĩkĩte metho, na ketha nĩtwendete, na nĩkyo wona ona Akamba aingĩ, ndũtonya ũmalaumu. Nũndũ ketha mũndũ ta Malũki, we already me silikalĩnĩ, me nthĩnĩ, na yu we ndũmũnenge ĩla confidence. Akasisya vaa, akona vaa ve kĩndũ kyũmbaũmbĩtwe nesa, yo ũkamũconvince ata? Na ithyĩ ala meenda kĩvĩla nĩmo thĩna, ti i supporters. Nũndũ, okay, supporters syatĩĩaa syamina kwona kĩndũ kyosa shape na kyeeka alĩ. So, okay, Mũtula onentha nũkwasya maikewe ma support nini, nĩtwenda ĩw'e toni yĩisenzya. Nũndũ yu vau ona itwe tũnenge wasiwasi. Nũndũ ĩla wasya ndikaaĩse kwĩw'a, does it mean ve mwanya wamo kwĩsa kwĩwa ĩngĩ? Na nĩwĩw'ie nyũtũ nake vala ũng'okeisye. Siasanĩ vai kĩndũ kĩkitaa ũneenwa ta coincidence. Mũtula nũkwasya ndikese kwĩwa. So, na Mũtula nĩ mũndũ wĩ vaaya syuĩawa. So, nĩvetha ve conversation, andũ maendee kwĩwa, endai mbola, tũikambe kwĩtya. So, Raila anatw'ĩkĩkanie ndaaĩsa kwenda kũtw'ĩka president. Nĩyĩntha no the same case vaa kwitũ. Nũndũ no ta twendaa, ti ta tũkwendaa, na Raila ekanasya au. Nĩtũũneena mũnango. Thank you. Thank you, ve na thĩna. Ve na thĩna. Ve na thĩna Mũinde. Nĩwethukĩĩsye ũneeni ũsu. Na kĩtumi kya kũthaũka ũneeni, ndiendaa tũineena tũtathaũkĩte ũneeni ũsu, nũndũ nĩnoonie kĩneene kingĩ mũno kyumwanĩ kĩu ĩtina wa Gavana Mũtula kũneena kĩu. Andũ aingĩ wethĩa mainterpret kĩvathũkany'o. Nĩwew'a ũndũ Kavyũ wa interpret vaya Mũtula aimina nĩwasya, ndikese kwĩw'a ĩngĩ, ndĩwa nĩkwate mũndũ ũsu mbau ĩngĩ. Mũinde. Nĩasya, wenda ũmantha kũvoa, wembaa ĩkũlya thĩna nĩ mwaũ. Na no nginya tũkemba ũneena ũw'o ta mbaĩ ya Mũkamba. Nĩasya, o ũndũ Mũtula ũkwasya, myaka 15 nĩtũtũmĩtwe naĩ nĩ Mheshimiwa Raila. Na ala mwatĩĩaa ndata ya ũndũ kula syakũnĩtwe, mwaka wa 2013 amũnengie block yusĩe. Mwaka wa 2017 twamũnengie block. Ĩla waisye tũikasyoke levenĩ, tũyaasyoka. Nĩsĩ ndĩsĩ kana ve kĩtuo kya Ũkamba kyaakũna kula ila sya kelĩ. Ũkamba ĩmaũngamie nake. Twavika 2022 twatũmĩiwe naĩ na mũtongoi wa ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba, Mheshimiwa Kalonzo, nĩwavũthiw'e mũno. Na nĩasya ĩla nũkĩte vaa naĩtye mala maingĩ. O ũndũ Kavyũ ũkũweta, ndaaĩlĩte kũi interview ĩsu. Na kuma kũi interview ĩsu wonanisye o, nĩtũtonya kwasya kwa Kĩsũngũ o weakness. Nũndũ nĩwatũmiwe naĩ, na eetĩkĩla ũtũmĩwa naĩ. Na ĩĩ nĩkalĩte vaa na nĩ on record. Nĩnaisye Raila amũĩvie na Nandiko. Kwoou vai kĩndũ tũkũlya. Kĩla Akamba twaĩviwe katĩ ka kula sitũ sya 2022. Na ala mwatĩaa turnout, turnout ya Ũkamba yaĩ nene kwa ODM kũte ya Nyanza. Kũla ũ Raila. Nĩ kyaũ ũtethyo waumie va wa Nandiko? Nĩ kyaũ? Ndanengiwe chairman wa Nandiko. O utu. Ĩĩ, ndaĩviwe. Nde kĩndũ kũlya Raila. Aya allowance. Ĩĩ. Sya kũmũsĩ. Ĩĩ, kĩu nĩkyo waĩviwe. Really? Ĩĩ, kĩu nĩkyo twaĩviwe. Na nĩkalĩte vaa ngasya on record. Na iwe ngwasya, ũu ũndũ Kavyu yasya. Siasa nĩ strategy. Raila ndena ĩkoani kwitũ ta mbaĩ ya Ũkamba ũlũ wa kula sya 2022. Atũĩvie na kũtũkwĩthya mũtongoi witũ chairman wa Nandiko. Na Nandiko nĩ dead on arrival. Tũsisye kĩla mekie, handshake ĩla yĩkiwe, na tũikũlya mbaĩ ya Mũkamba yĩva. Ala ũkwĩka analysis nesa, twonie maumya ka agenda ka point 10. Ĩvinda ya 2018 vaumiwe nesa syaĩ point nyanya. Syaĩ nyanya? Eight. Eight. Yes. Na kuma vu Raila aseũvĩw'a kĩndũ na budget. Yu twambĩĩsye kwĩka BBI na atw'ĩka mbĩsĩ na wethĩa yu ta mũndũ wĩ silikalĩnĩ. Point ii 10 syĩ sya kumya budget. Yu katika program sya silikalĩ isu syĩtw'ĩka nĩ project, nĩ program, na nĩ kũkwata budget. Na ala maatĩĩie tawali ĩla BBI ĩla maumisye point nyanya, agenda ĩsu yanengiwe bilioni 10 sya mbee. Na syasilwa through State House, budget ya State House. Na kwesa umw'a budget ĩngĩ waatĩĩa, mwaka ũla waatĩĩe kumw'a bilioni 5, kwesa ũka issues sya committee, commission yambĩĩsya ũthũka kũu, ĩkĩĩtye yonanĩtye, ĩkolanĩtye mawĩthukĩĩsyo ma ene nthĩ, yesa ikotinĩ, yesa ũngama. Lakini Raila ĩmbĩsĩ nayo waivawa. Nayo waisaa. Point ii 10 syũkiumya program. Na syaĩsya yu kuma yu. Ona supplementary budget ĩla ĩkũvĩtw'a. Agenda ĩsu, point isu 10, vai kĩndũ kĩvo, vai kĩndũ new kĩvu. No kwananga saa. Lakini nĩ ũnewa budget. Na yĩsilwe State House. Ĩla ũnetasya kĩvĩla sya AU nĩwanengiwe budget. Kwĩsie ũtw'ĩka manatũmie milioni 594. Vandũ vu, kũyumanyĩkana ĩsiana. Yu point ii 10 syĩ kumya agenda syumye budget silikalĩnĩ. Nũndũ nĩasyaa nĩ na ateti. Mbesa sya silikalĩ yumaw'a vate agenda. Kwoou point ii 10 syĩsye iseũvĩsye Mheshimiwa Raila kĩndũ. Kwoou either ena official transport, either na, kwoou point ii 10 nĩũkũmumĩsya budget. Na yũkũmumĩsya agenda. Na agenda ĩno yonthe ĩkũmĩnenga andũ make. Nũndũ ithyĩ waminanie naitũ. Ĩla waendie katika ĩno mwĩta broad, nĩ broad based budget. Broad based. Yĩtawa broad. Ĩla navikie vu ndaalilikana mbaĩ ya Mũkamba katika slot ila inasyo. Kwĩ slot sya PS, ndikwĩkwatya kana tũkwata kĩndũ vo. Ĩĩ, ila syĩkiwa yu. Paile yu, paile isyũkĩte yu. Ĩĩ, isyũkĩte. Sisyo ndũ yu ũkauma, no isisyo ndũ Raila ũkũka kũkwata. Tũsisye vaa mbungenĩ, nĩw'o ngwasya, ithyĩ Akamba itwaĩte ambĩsya ũsũanĩa mũno. Raila, na nĩmũmũsisye ĩla mũsie kaseti ya Standard ũmũnthĩ, headline, the master of double. E katĩ nĩ mbiti ĩũngamĩte silikalĩnĩ na yĩ opposition. Nũndũ ivĩla ila sya opposition nĩwe nasyo. Minority, whip, syonthe syĩ kwake. Lakini e silikalĩnĩ. Wasisya cabinet, ena ana andũ loyal kwake. Ala me kabinetinĩ. Sisya komiti ila iseũviwe mbunge syonthe. Ila iseũviwe mbunge, komiti sya mbunge. Na CS, Attorney General wake. Wĩkalaa kabinetinĩ. Na ti atano. Yes. Yu sisya ũndũ komiti isu syonthe syũkie ũi. For example, budget committee. Budget appropriation. Samuel Atandi. Energy. Energy. Kũisyo ũndũ siendie syonthe. Ona kwa Senate kuna endi ũu, nĩasya mwana inya tiwe. Mwana inya nĩwe chair wa energy. Wa energy. Kũu wasisya yu Wiper, kyama kya Wiper na kũla Wiper yanenganie. Syonthe sikĩtie kwamana. Ii katika, inesa ũriwotiwa politically. Kĩsiasa yu, Akamba vai kĩndũ tũnesa kũĩvwa nũndũ wa kula sitũ. Kũu ithyĩ twaĩviwe kĩvĩla kya Nandiko, chairman. Na vu nĩvo twaĩlĩte ambĩsya kwĩkũlya makũlyo maitũ. Okay. Na ũndũ Mheshimiwa Kaviu waweta, vanaĩ opportunity nene nayambĩĩsye kũwetea vaa, naisye kĩla tũkwenda nĩ mũtongoi wa Wiper ethonwe, na ethonwa na agenda specific na clear, na iũngama nayo, na imĩ sustain pyũ. Twakũna siasa sya ũtekea, twatekea Wamunyoro, twambĩĩsya ũmũtetheesya impeachment. Impeachment yaĩ decided. Twamũtetheesya twĩsĩ nĩtũkwata kĩndũ. Au navo ambĩĩsye ũtw'ĩka yu twĩ kĩla kĩsũngũ masyaa tũtw'ĩke second fiddle. Ito tũ play second fiddle kwa Wamunyoro. Politically, nĩ junior wa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. In terms of experience na stature ya national appeal, nĩ junior wa Kalonzo Musyoka. Lakini mekala mesanĩ ũkethĩa Kalonzo tawe waĩlĩte kũi kwake. Ti waĩlĩte ũka kwake. Na no ũu wasyo na atongoi aa maitũ ma Ũkamba make ũi kwa Wamunyoro, mwĩkĩa mbaĩ aibu. Katika hierarchy ya leadership na ya kisiasa, tũyaĩthĩwa tũyona andũ maima Ũkamba maende kwa Wamunyoro. Ĩ Wamunyoro waĩlĩte thaiete delegation kũu kwitũ. Yu, yes, nĩu ngwasya yu, ndeto sya Mutula nĩ syĩ na ũito nũndũ wĩkalaa nthĩnĩ, o ũndũ Kavyu waweta. Na wethukĩĩsya kĩla ũteũnda ũtũtavya, nĩ kana nĩ ta mekwona ve chance kya twĩsekala mesanĩ na ĩtinga ĩngĩ. Ndeto syake simini. Kwoou wa ũneeni wake wa wĩthukĩĩsya, nĩtũkwona. Nĩtũkwona no vatonya ũsyokwa ĩngĩ. Ĩvatonya ũsyokwa ĩngĩ. Vatosha, Raila tosha. Ĩĩ, kĩu kyo ũteũtũtavya, lakini nĩkyo nũkũweta. Yasya nũkwona. Na ikyo yasya ndikese kwĩwa. Ndikese kwĩwa. Ĩĩ. Na ũsu nĩ ta deputy party leader. Nĩ mũndũ senior katika chamani cha Wiper. Chama. Yeah. Ĩĩ, kũu tũkwasya vaikese na window. Na yu ngwasya yu, kĩla mbaĩ ya Mũkamba na atongoi ma Ũkamba maĩlĩte kwĩtya nĩ yu maũngame pyũ na maithonoa. Okay. Na maieka ũplay siasa sya ũtekea. Siasa sya ũtekea. Na nĩtũwetete mala maingĩ, tumanwa siasa sya ũtekea. Kaba tũkaiye leveni, tũkokĩla kula ilĩ. Tũũngamĩte nda. Okay. Nĩtũneena mũnango mũinde. Na Mheshimiwa Maluki, yes. Twĩ o vau kwa kula, kũtekea kyaũ, vatonya ũsyokwa ĩngĩ. Ũmũnthĩ twĩkũlanasya nthĩnĩ wa arrangement ĩno yĩvo. Nĩweew'a atongoi aa maneena ĩũlũ wa maendeeo ala mekĩtwe kũngĩ, nĩnaweta kĩu. Watata ũsisya, ve mwanya wa Mũkamba myaka ĩsu ĩtiele, myaka ĩsu ĩlĩ. Nĩneewie atongoi amwe mekwendekethya Kalonzo aĩle kũtheea akakwatĩanĩa na atongoi aa me silikalĩnĩ, nĩ kenda ũkesa ĩthĩa nĩmathũkũma ĩmwe. Budget isu mũinde vaa meũweta na Kavyu sya Raila ũkũvathĩwa, ũkesa ĩthĩa o nake nĩwakwatwa budget. Ve mwanya ũsu kana kwa oyu Mũkamba vai kĩndũ ũtonya ũkwata nthĩnĩ wa arrangement ĩla yĩvo? Eka nasye, Erastus, ĩla tũneenea Mũkamba, ve Akamba maka mistake ya majoa tũneenea Kalonzo. Kalonzo no Mũkamba, lakini ve mbaĩ yĩtawa Akamba. Na njisya na metho ma nzĩnĩ na ma vaasa mũno. This arrangement, vai vandũ ĩkũlikya Kalonzo oyu. Na Kalonzo nanena Ũkamba. Ĩno ya Raila na Ruto, vai vandũ ĩkũlikya Kalonzo. Na now it's up to atongoi ma Ũkamba, especially ala me katika national level, mapush. Nĩwĩsĩ twĩkalĩte vaa mala maingĩ na tũkaneena na andũ ma Wiper, nũndũ nomo majority Ũkambanĩ. Metwasya nĩtũkwĩta ũmbano wa Akamba. Nũndũ mũthamaa nene vandũ mathikonĩ. Masie masĩwa nĩ masĩwa nĩ kyaũ. Na masya yu nĩtũlika ũmbanonĩ ũsu. Mũthama ĩla wakilye, amanzwe mekie kwĩtha meeting ĩsu. Oyu kĩ ndakĩtalĩ waweta nĩkyo kweli. Natĩa movement sya Kalonzo mũno every time. Andĩkaa post nene na eka press. Na akĩita loyal people, people's loyal opposition. Na bado no mendee na kwĩkwatany'a na ODM. Alĩ, ai kyama kya Wiper kyakengiwe na tũmyanya twĩlĩ. Kavĩla kĩla kĩkwatĩwa nĩ MP wa Kathiani. Mheshimiwa Mbui. Mheshimiwa Mbui, Mheshimiwa Mbui, Deputy Minority katika National Assembly. Na kĩvĩla kĩla kya senator wa kwa Kitui, Kĩo. Ĩthĩa Wiper nĩ serious na kwenda ũsũvĩa serikali. Nĩ serious na kwenda kũ cut links with ODM. Mailole ivĩla isu ingĩ. Nĩla ũkĩtaa kwĩthĩa makasya ĩ, nũndũ ODM nĩmaisye maikwenda. I mean, maisolekya these positions. Menda kwĩa serikali na opposition. Eka ithyĩ twĩ link nũndũ katika standing orders sya mbunge, Wiper yĩna ĩla percentage yo mĩkwatw'ĩkĩthya assembly party katika National Assembly. That is to mean members ma kyama kya Wiper mayasya committees yo. Actually, yu katika National Assembly ona Senate, members ma Wiper me donate wae nĩ committee nĩ ODM. Nũndũ Wiper nĩ assembly party. The only position ĩla ĩvingaa Wiper metho nava nĩ ĩsu ya mbũĩ. Na ĩsu ĩnengetwe kĩĩ? Yu makasya, "We are people's loyal," lakini twambĩa ũnena leader of minority party, minority leader nĩ ODM. Minority whip nĩ ODM. Senate, the same, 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 no. Isu nĩyo ĩtonya kwonĩa Akenya na Akamba alĩ, we are serious. Na ngyona kĩ ongamasya alĩ, kĩvĩla kĩĩ, ĩla nĩkyo kĩũtumwa twatĩ tũtũmĩka naĩ nĩ ODM ĩnakola. Isu nĩyo ĩtawa statesmanship na kwonany'a nĩtũkwenda ũ president. Na twenda mbaĩ ya Mũkamba ĩthĩe ĩ. Kĩla Mheshimiwa Kavyũ waweta. Gachagua aumie serikalini na ooka ũseũvya opposition. Ve o na andũ makwĩtaa opposition. No ũmũnthĩ kĩla kĩũneenwa mũno nĩ Wamunyoro mbee wa another thing. Mwana witũ e o vaa asĩtye bomu na wachetwe. Etilete direction kuma kwa Raila. Now, nasya katika this arrangement, vaina mwana wa Kalonzo, na vaina mwana wa Kamba. Ala malikile, malikile, na twĩũmĩanĩsye vau. Ala me katika national level, ma push development. Wona me na ũtonyi ũsu wa push development. Ne, ũngũlũ yalĩ, Mheshimiwa Kavyũ akanena. Ona akanena Masaku no kama kwĩthukĩĩw'a mũno. Nũndũ Mheshimiwa Kavyũ ena ward representea, na nĩ ya county level. Na akaneena mũno, ona ĩla ũkũneena vaa mbungenĩ ya Masaku, aneenaa mũno kuhusu ward yake ya Kinani. The same as Manuki na ala angĩ. Lakini ĩla mũmbunge waneena, yũkaa na wito. Ĩla senator waneena, na asu nĩkĩ andũ aa nĩmethĩaa katika budget making process. Budget ĩthĩaa negotiated document. Nĩ push and take. I mean, take, give and take. Ona kava ũka pretend ĩ, ndũ support serikali, tũminũkĩle silanga ĩkwĩtwa thwake na wetu va, madam, ila lelu syakwamie, o twĩsĩ 2027 na no maivange. Mũte kwasya, eh? Thwake manakisya ya affect yo Ukraine. Ila hiyo minister ũsu nasi. So now, nasya nĩ, no tũmanthe, ila kwĩta kũthuĩsya. Na with this arrangement ya ĩsu ĩkwĩtwa broad-based government, Yes. Don't expect much in Ukambani. Nenda kwasunya nĩ wa UDA. Don't expect much development in Ukambani. Nũndũ Raila okie na full force. Nũnonie ona mũndũ ta Kawaya na nĩ organizing secretary wa chama. Aumwa committee ya energy. Atwae ane committee ya tourism, forestry, environment. Environment. Ĩyo vyara. Nũndũ ĩ, akamona Kawaya memona ta mũmbunge wa Mwala, mona ta mũndũ wa UDA. Nake president ekala nthĩ akũlya lĩ, kura ino sya Ũkambanĩ, ngasyasya. Ngasyasya. Na nganengwe sya ODM plus yĩthĩa ngalĩko yĩva. Na nũndũ ithyĩ twĩkalaa twĩvangĩte, akyasya no nasi no. Ndikwenda ũngambũ na ngili 200, vena milioni syĩ vandũ sitonya kũka, Okay. In installment. I mean, syonthe kwa vamwe. Kwa vamwe. Ũimini. Atongoi ma Akamba yu. Nĩtwĩte na ũmbano. Na ũmbano ũte na ũseleke. Tondũ ĩ, ĩthĩa nĩtũkwenda president. Why is it that twĩna so much in fightings katika mbunge sitũ sya, I mean, sya Ũkamba, na twasya twenda president, tũtongoew'e nĩ Kalonzo. Vaĩle kwĩthĩa twĩna political bickering kuma katika our counties sya Ũkamba, na twenda president, na twasya nĩvo mwana wayetwe. Na yu twĩnĩe kũtembea na andũ mate genuine. Kuma Waititu ekiwa nthĩnĩ, nĩwavoteie katika matrix. Waititu yu ndonekaa vandũ. Nake nĩwonethĩa, nĩwatembeasya Kalonzo. Segi, oneka. Yep. Nĩwathembete Kalonzo, Kiambu. Kiambu. Industry. Wamũthembete Central. Na kuma alika nthĩnĩ, palida wa kyama kya Wiper ndasyoka. Na ndambũka Mount Kenya. Na Kioni athi kwa Matiang'i. Na Kioni nake athi kwa Matiang'i. Kioni athi kwa Matiang'i. Ama Gachagua manasya Kalonzo ni mtu anaweza akaaminiwa. Maisya alĩ nĩwonie. Joe Newton ndarĩ na kĩndũ ũtatũmĩtwe nĩ Gachagua. Na Gachagua nũndũ wĩsĩ ĩsavu yake nĩyekalile naĩ nũndũ wa impeachment. No etelele for 10 years. Oyu mekĩta kwĩka ĩla ĩtwa mĩtwaano. Nĩ na andũ ĩyo. Ĩwe mina. Mamantha mũndũ matonya kwĩta ũnenganya wĩthĩe nĩ ceremonial president. Makendwa mumya anytime, na mamumya. Mamũcontrol na ta remote. Yeah. Asante. Twĩneenea ĩũlũ wa nĩ kyaũ kya Mũkamba, wethukĩĩsye Mbalũki aineena. Na we nthĩnĩ wa nĩ wa kyama kya UDA, anyuvĩtwe kyama kya UDA. Wĩ vaa Mheshimiwa Kalũ ũnyuvĩtwe na kyama kya Maendeleo Chap Chap, na ĩndĩ ndĩsĩ kana CS Mutua nowe party leader. Nũndũ nengĩ ti CS ndamba kwĩtha nĩwe ũkwatĩe. But nengĩ nĩwe founder wa kyama kya Maendeleo Chap Chap. Kwĩ ala mekwasya Mheshimiwa Mutua e silikalĩnĩ, Mheshimiwa Kawaya asu meũneenwa vaa me silikalĩnĩ. Mheshimiwa ve asya ayumbe, twĩ namo ayumbe vaa kwitũ Ũkamba ma silikalĩ. Nengĩ kwa ngelekany'o vaa twĩ mũyumbe wa vaa nde aligned na silikalĩ, Mheshimiwa Caleb, Mheshimiwa Mutuse, Mheshimiwa Kawaya, Mheshimiwa Mbai, na ala angĩ me aligned na silikalĩ vaa Ũkamba. Kũ nthĩnĩ wa arrangement ĩseũviwe, ĩno yĩvo yu ya ũi tũũneenea. Mheshimiwa, vai kĩndũ kya Mũkamba kĩvona, vai mwanya wa Mũkamba no atongoi ala anyuve ma push for development. Atongoi asu anyuve mevo, nũkwona mena ũtonyi ĩvinda ĩsu ĩtielye, nũndũ twĩna myaka ĩlĩ na kĩndũ ya kũpush tũkwate maendeeo ala tũkwataa, kana arrangement ĩno yĩvo, ve ũndũ Mũkamba ũtonya kũlika oyu Ũkamba ũkatetheka, nũndũ nĩmwaneenea ĩũlũ wa budget ĩtonya kumwa ya Raila, nũnenganie agenda, na budget ĩsu yauma, nĩtũkwona maendeeo ngalĩko ya kwoo, na ĩndĩ andũ make maitetheka. Ve mũsoa wasya, nũndũ ndaũlilikana ĩvuku exactly. Mbivilianĩ. But ve mũsoa Mbivilianĩ wasya, ĩla andũ elĩ masyaanĩw'e makaũkita, makokĩlanĩla mokite na mayũaana, ũtiĩwa woo ũkamesw'a nĩ mũvĩti. Asya, when two brothers fight and kill one another, their inheritance will be inherited by a stranger. Na thĩna ũla mũnene wĩ vaa va Ũkamba, ona tũtanamba kwĩsa kwĩkũlya nĩ kyaũ kĩvo kwa ĩ mbaĩ ya Mũkamba, na ngũnenge a very clear scenario. Ĩla Mheshimiwa Kawaya e chairman wa Energy, nĩkwatya vala Mwale vakene na Kathiani, wainga thwaa kĩu ndumĩla. Oyu mtaa ũsu wavika vu waĩle ũvosya ngalĩ. True. Na ũkathi ũtakanĩtye taa. An example, no vaa, na vaa kuma vaa Masii, tiw'o? Ĩ kũthi ũu. Nĩvu walika. Kuma makutano ma vala, Mwala. Vala Kathiani constituency vakene. Na vesĩla ũtukũ. Wamina kũlika ũu, waĩle ũvosya mataa, mpaka ũkesa ũthi umaalũka. Mũvakanĩ wa Mwala na Yatta. Nũndũ nĩ kwa Kenya. Ĩĩ. Na wona ayakany'a Mwala yonthe, yĩmaanisha opportunity ya kwakany'a Masakũ, Machakos Town Constituency ĩnaĩ vo, vanaĩ opportunity tũtonya kwakanĩw'a Yatta, tũkakanĩw'a Mavoko, tũkakanĩw'a Kangundo, na kũla kũngĩ. Na tũkakanĩw'a Masinga. Lakini ĩ opportunity ĩla ĩnaĩ vo, tũnambĩĩsye kwĩka ata? Nũnonie Deputy Governor Mwima ayũkĩla ambĩĩsye ũkashifu ĩ program. Na keka ninyie, ĩvinda yu Kawaya eĩ vo nĩnatongoesye kaunti ya Masakũ. Nĩntha namwĩtie, ngamwĩa, vala ũketye unya mataa, nĩngwenda ũkwongela budget, ũthi ũkwate angĩ maingĩ, na vandũ va kwasya tũikaĩva nũndũ mataa metethya andũ maitũ. Aimwĩa thi wose, ĩkĩa Kangundo, ĩkĩa Masinga, ĩkĩa Yatta, ongela Mwala, ĩkĩa Mavoko, na nĩtũũsisya ũndũ tũkekaa cost sharing, tũkeka ata. Lakini ũyĩthĩa nũndũ Kawaya ti wa kyama kya Wiper, Kĩla tũkwona kĩ vata nĩ kũkita kũkĩla kwambĩĩsya ũvũa ĩ kĩndũ. Tũtosisya ĩ, kentha nĩ makutano ma Mwala. Ve mwaitũ ũnavingaa saa 12:30 vala sua yathũĩla, ũkethĩa ndata akavikya saa 2 sya wĩoo. Lakini wathi ũmũnthĩ, courtesy ya taa isu, methoosya mũndũ akesa kwĩnũka no ũkwenda. Wathi soko wa Masii, same story. Aya, ngũnenge example ĩla ĩngĩ ngwenda ũkũnenge. Ĩla Mũtũa, CS Mũtũa, ĩla ũnookie kwa Ministry ya Labour, nĩwookie akwata opportunity, na andũ nĩmaendaa mũingo, na andũ nĩmathũkũmaa kũu. Ona matatoetwe silikalĩ. Germany, ve so many opportunities. Australia, andũ ma Rift Valley mausĩe ku. Aya, wooka ngalĩko ĩno ĩngĩ, Emirates, kwĩ myanya na opportunities. So, ĩla CS Mũtũa ũnaumie aetwe kwa Labour, na oona those opportunity, pala wambie ũtheea pa mbee. Ũkamba. Ookie Masakũ, athi Makueni. Athi Makueni, Kitui. Na athi Kitui. Na vandũ va tũ focus na the bigger picture. Nũndũ nyie nĩĩa andũ, the enemy ũla mũnene tũkitaa nake nũkya. Ti Erastus, ti Kavyũ, na ti Mũinde, na ti Malũki. The biggest enemy ũla kĩla kwakya ũtumaa aamũka twĩkasĩte. Na tũkatukĩwa na tũkatukĩwa kũndũ. Twĩnthaa twĩkasĩte, tũkĩlye ũkya vinya. Angĩ maasyaa kũkĩlya euro vinya. Ve vandũ ũvikaa ũkethĩa ve vandũ mwavika na mbesa mũkanengane ndaĩa. Kĩu nokyo twĩnthaa tũamũkĩte kĩla mũthenya. Okay. Twĩkasĩte twĩke. So, ĩla watheeie, andũ ala maĩ ma mbee kwambĩĩsya ũ criticize ĩ program nĩ yĩva. Na kĩndũ kanini kwasya kana, wasisya ngalĩko imwe sya Ũkamba, education wise, ĩsu yo statement wakisye, mwĩnthaa mwĩ sawa, lakini twoka vaa kwa siasa, masaa kwĩma makũnaa naĩ. Na yu weethĩa andũ, vandũ masisye ĩ, andũ maitũ matetheka ata? Kau nĩko mosie ako, na mambĩĩsya ũmũvũa, ambĩĩsya kwĩtwa masyĩtwa. So, lakini Nyanza, Raila ona athi, atongoi ala, ndũkone ta ODM ĩsakũawa yĩ yoka kũu, kwĩ syama ingĩ syĩ Nyanza. Lakini andũ asu ndũmanyaa onthe matembeaa ĩmwe. Na ũmũnthĩ, one ala mate ũsupport ũ Raila, kwĩnthaa akwatanie na Ruto. Nũndũ ĩmesĩ ve kĩndũ kĩsaũka kwoo, makitaa ũvindi. Lakini ithyĩ twĩkaa ata? Wĩthĩaa kentha tinye, vai ũngĩ waĩle kwĩthĩwa. Ninye, na so, ninye. No mbaka tũkamba sisya wa Mũnyoro, ĩla ũnalũngilw'e na kĩtumi wona e na vinya, ĩla wambie ũlũngywa, ĩsyĩtwa ya wa Mũnyoro vala yĩnaumie, eetie atongoi onthe ma kĩĩmanĩ. Kuma MCA athi ũvika mbaka wesa kwona we mwene ndetheesya. Athi kwa Martha Karua. Yes. Aĩle o kwasya nye ĩ, nĩnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Martha Karua. Okay. Okay, okay, ombona. But we etheesya. Na athi vau. Kĩndũ kĩtoneka Ũkamba, kwĩthĩaa kĩla mũndũ asembete na yake, asembete ũu. Na yu, ĩla woona twooka twataanĩsya amwe masembu, vaa wasembela nũtonya ũthi ũkethĩana na mbiti. Ũngĩ wathũkĩla vaa akakomana na mũnyambũ. Na aĩ twĩ tũtonya o kwĩtũngĩanĩa, tũkasya twĩsĩla vaa vu na kĩla tũũkoma nakyo, twĩkũna, twĩvĩtaa kyo, twĩkũna tũkwatene. Lakini ĩla mwathi ũu, wĩamba ũkomana na mũnyambũ ũsembelw'e vaya. Vava wesĩla, ũkomane na nyamũ ĩngĩ vau nayo yĩũsembany'a ũsyokete. Na ĩla ngwasya mbiti imwe no ta isu, yu kĩu wĩw'a kĩituma Mũtula ambĩĩsya ũkaya tene, ambĩĩsya ũneena, na kwambĩĩsya kwĩkĩa defense tene. Nũkwona ve vandũ twendete, na ve mũnyambũ wĩsa umĩlĩĩla vandũ. So, kĩu nĩkyo kĩũsumbũa. Na no mbaka, na ũmũnthĩ, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nũkwenda kĩvĩla kya president. Ve mũthenya, ona tũtanamba ĩsothi Kiambu, apart from aheshimiwa ala manyuvĩtwe na kyama kya Wiper, kyo nĩ kyaũ kĩmũsiĩĩe ũmũnthĩ kũamũka akasya ĩ Masakũ ve MCA anyuve? Twĩ 59. Waĩle ĩtha twĩ 60, but ve ũmwe Ngai wamũthyũmũisye, Mheshimiwa wa Mumbuni North. But amevo 59. Kana out of 40 anyuve. Ongela nasu, Masaku, mbunge ya Masaku. 59. Yĩna MCAs 59. Yes, yes. Na katĩ wa asu 59, ala manyuvĩtwe na kyama kya Wiper nĩmo anini, nĩ 25. So, ve angĩ 34 masakũĩtwe na syama ingĩ tofauti, na nĩmaendaa isionĩ na nĩmaneenasya na andũ. So, yo, a 25 wĩtaa me oka, nĩmakathi. Na nĩkyo kĩtumi woonie Yesũ eeta amanyĩw'a na amombany'a andũ ma, eeta amwe makwatasya makũyũ, eeta angĩ ta Zakayo amavingũĩa onthe, despite kwĩtha raia yasyaa na athũku. So, we, ketha ndanamba ũtũngĩanĩa ithyĩ, ĩ savalĩ ĩketha na vinya. So, no tweteele, na ndake, maiketeele Mũthama esothi ongama, nũndũ ĩla mewa metane, wĩsaa kwĩw'a masya, Mũtũa no wĩtana. Mũtũa ndekwĩtya kĩvĩla kya president, na ithyĩ tũnamanengie notice. 2027, tũikwenda ũmavĩngĩĩsa. Maikaasye nithyĩ twanangie, twasambaratisha kula, twĩ pu. Na ithyĩ ta Maendeleo Chap Chap, oyu twĩ silikalĩnĩ ya William Samoei Ruto, na ĩla ĩkoka 2027, Ngai atũvikya, tũkenda po. Ithyĩ policy itũ ta kyama, tũyĩ operate outside the government. Ona ya kũu Masaku, twĩ vo. So, na ĩsu nĩyo policy. Nũndũ ĩ, ũlei, kana opposition, wĩ kĩnandũ, ũkitaa ĩtha na ĩsyĩtwa. Na kĩla kĩetae maendeeo nĩ kĩnandũ. Na kĩu nĩkyo Raila onesie ũka amanya. Nũndũ wasisya Nyanza, maĩ maemie na siasa isu. Na sya pomwe na vayetwa. Na nĩkwatya with the time nĩkyo Raila onookie alani. Na ethĩa ĩ, kambui siasa nĩsyathela ĩ, yu twaendeea kũkita. Andũ makwa metiwe ĩtina, na mũthenya ũmwe vaketha vate kĩndũ maya. Na makambũkĩlĩĩla mambĩĩsya ũmbũa nomu. So, nĩkyo wona anetũngĩanĩie. Na wende ũkũlya kwĩtwa masyĩtwa. So, onentha nĩtũkwenda kĩvĩla kya 2027. Okay. One, ũmũnthĩ ona Raila akesa kwasya nũkwenda kĩvĩla kwĩtya. One, akentha na base, na number two, akentha na financial muscle. Nũndũ ndũkone kwĩntha na minister ana nthĩnĩ wa silikalĩ na AG maithũkũma. O mbesa siithi siivika mashinani kũla kwĩ andũ, maikalea ũtiwa na imwe. Okay. Na wĩthĩa bandi eona kĩndũ mũvukonĩ. So, ĩla kũũsangwa mbesa sya kũthi kũkũna function sya ODM, ũkethĩa ĩla ona ĩvaya e nominated, ketha anaumasya 10,000, vaa nũtonya kwona 100,000. So, no mpaka tũkasisya ĩ approach. Nĩ kana tũkamũe, kentha twĩ silikalĩnĩ, twĩ in the opposition kĩlũmyo, na yĩikũnwa ũndũ vaĩlĩte. Kũka vyũ, wĩmina. Yes. Vai kĩndũ kwa oyu. Kana no, kĩvo? Kĩvo, kĩndũ kĩvo. Kũu ngwatanĩo ĩno yĩvo, Mũkamba. Ve atonya kũtetheka ata yu na ngwatanĩo ĩno yĩvo kwa oyu? The opportunity is there. Nũĩsĩ Kawaya anaumisye chairman nĩkĩ? Ĩla mwooka mwoneka mũyũkita, anambĩie na kwasya, ĩla mwokita mũsyaanĩw'e, mwaĩle ũtemangana, na mwamina ũtemangana, nũndũ ona vayĩ nthomo, vayĩ ũmwe etiwa wa ũthika ũngĩ. Nĩmwatemana inyonthe mwamenzwa na kĩvanga. So, mũndũ evĩtĩte, ũkaone, mbona kũĩ matemanganie, na momwe mũvingũe, na ilika, na ayambĩĩa ũtũa nyũmba yĩva, ĩsu yenyu. So, kĩtumi kĩla Mheshimiwa Kawaya wona maybe asukumiwe, nĩ kwĩtha veonekana vaina ngwatanĩo. Asa aingĩ ona nĩmũfekia. Onetha no mwĩsĩ jamaa ũũ mũkamũgeusya. Nũndũ we nĩsĩ Raila we ndeĩkala vo mũno. Nũndũ history ya kumaalũka. Raila avoyete ena character sya ĩla ngamia. Ĩla yasya eka nĩlikye mũtwe. Vaa nzee vauĩte mũno. Na yĩilikya ũu yasya ũmũongo ũyũ ũndũ no uwe. Lakini mũtwe na uwe ve ũndũ wĩw'aa eka nĩke ata? Nĩlikye. Mũtwe weew'a mutĩa. Ayasya eka nzongange ĩ ngingo. Nĩw'a yĩndĩ tu. Eka nĩlikye wĩthĩa ĩ ngingo mũtwe wekana. So, eventually, ivika saa 6 sya wĩoo, wĩthĩa alikile mwĩ w'onthe. Na nũndũ ngamia mũnene, ninyu mwĩsosonga mũmĩtie ya kyaũ, yema yenyu. So, na ĩso ĩtĩsa ũkĩla yũkĩlaa na yema. So, wasisya history ya Raila, andũ mamwĩtaa father of democracy. But Raila, ona wasisya ala mavĩndũaa silikalĩ, ala maĩ ĩmwe, onthe nĩmaitiwe. Mahukumiwe kĩkw'ũ na maitwa. So, aochuka, matĩvo, lakini waĩle ĩkũlya ĩ, nĩkĩ we walekilwe? Nĩwĩnthaa abetrayie, akanenganea, akasyoka silikalĩnĩ. So, handshake amyambĩĩie tene. After ĩ 92, amatiba ũmũnthĩ maivo. Na we eva 1997, ĩla mokie masovya DP, after siasa, ooka ething'ĩanĩsya, kwanza alikana na Moi, ndĩsĩ atw'ĩkĩthisye Secretary General kana e organizing secretary. Ooka alika ĩ KANU, ayuma 2002, nĩwoonie ngamia ookĩla na aumaalũka na yema. Na ooka asya National Rainbow Coalition, Kibaki tosha. 2007, onentha nĩvo wookie, alikya ũla mũtwe na ayũkĩla. Masisya ũu a Kibaki methĩa nũkũthi na yema, ewa tũlea, nĩtũkwĩkĩa kĩw'ũ, avatw'ĩkĩa Prime Minister. 2013, the same. So, oyu, nũũkĩlile ayema. So, ala matiwa nũndũ ĩwaendie na yema, nĩkyo wĩw'a tũikũlany'a ve kyaũ kitũ, nũndũ tũ expose. So, asante. No mbaka ithyĩ ene, na kĩla kĩtonya ũtuma vatenda ve kĩndũ kitũ as a community nĩ lack of proper timing. Anakwĩa yu, jamaa ũsu atũvũthasya nũndũ nĩwamanyie, aha, ona ngameka ata, nĩ kĩla kĩveti kĩsyokeaa level 5, kyakwata kanafuu, kĩkasyoka kĩkasya ũsu nowe wakwa. So, ĩvinda ya interview, vu nĩvo twaĩle enda twaminĩie hesabu. Mwinde. Twĩ vau. Ve kĩndũ. Aiye, vai kĩndũ. Kaviasya bado, we Aiye. Mwana. Nĩasya, oyu, ketha vai kĩndũ kyaĩvo ĩkyosiwe nĩ broad based. Na ndikwona Kalonzo akai UDA ta ve kĩndũ bargain. Ndisya bargain. Ko kũthi UDA nenge nethi, ũndũ Raila ũnendi arrangement, ũndũ manaendi. Yu akai alika UDA. Yu akai arrangement. Ĩno ya broad based. Yes, akai arrangement ya broad based. Nĩ kyaũ kĩla kĩtialĩte? Kĩla kĩtialĩte nĩ mavĩndĩ. Nũndũ ta yu asisya, kĩla kĩtawa strategic cabinet slots. Ũkasisya yu kĩla kĩtialĩte. Na nĩ mũseo. Yu ũkasisya yu kĩla kĩtialĩte, yu Wiper ĩtonya bargain. Na yu Kavyu ayasya nĩngwĩtĩkĩla na Kavyu to the extent ya kana timing nĩ important. Raila nũendie na committee syonthe sya mbunge ila syĩ strong, ila itonya kwasya ici nĩsyo sya opposition, na ila ingĩ syĩ na access ya resources, ila syĩtha iendeka kũu community-inĩ. ODM ĩmaendie asyo, na amwe makwatie kĩvĩla kya minority leader. Yeah. Na wasisya cabinet ila menasyo, nĩasya mena energy, mena finance. Ii nĩ cabinet strategic mũno. Na cooperatives. Na mena cooperatives na na mining. Mining. Na mining. Ta yu wasisya cooperative nĩ ministry. Andũ meona ta mĩnini. Lakini wasisya andũ ala me katika sacco, vai vandũ ministry isu ĩtaĩ. Yeah. Na novo ve Hustler Fund. Ndũkese kũlwa Hustler Fund yĩ katika ministry isu. Nĩasya interview ila syinekawa sya principal secretary. Yes. Already syeekiwe. Nĩasya yu kĩla kĩtialĩte nĩ maendee na kwĩka balance ya masyĩtwa kwĩanana na arrangement ya broad based. Kũu kĩla kĩũkawa nayo nzĩwa nĩ kĩla mekwĩw'a na melĩ. Na wasisya cabinet, kĩla ve kĩvĩla kĩtonya ũsacrificewa, pengine no kĩĩ kya Mheshimiwa Kavyu. Kĩla ve kĩvĩla kĩtonya ũsacrificewa. Nũndũ yu asisya yu kĩla kĩendee yu katika masavu ala Ruto akwete kwĩka. Ruto akwete kwĩka masavu ma 2027. Na kĩla kĩvĩla ũkũnengane, enengane akũlĩtye va ve chance kya kula. Vai kĩvĩla yu kĩũnenganwe nũndũ nũkwenda ũplease mũndũ. enengane kwĩanana na ũndũ kũsisya kula itonya ĩsa ũkũnwa. Ĩkũlyo yĩla ĩnene twaĩlĩte ũkũlya yu nĩ kana Ruto ena chance Ũkamba 2027, kyone wa kula. Ĩla ĩngĩ twamũnengie kula 230,000. Ndikwona kula isu iisyoka. Na nĩasya nĩwĩsĩ kula isu iisyoka. Sisya katĩ syĩndũ ila ũkwĩkaa syonthe sya development tour. Nairobi nũkũnĩte. Ambĩĩisye ĩla maminie, ĩla mambĩĩisye story sya handshake. Na after atelemw'a nĩ Gen Z, waendie Western, aenda Nyanza, ai Mombasa, anaenda North Eastern, Central kuna kũyote, na yu Ilovi. Ũtw'ĩkie nũkũka kyumwa kĩima. Ĩĩ, yu Central ake kuna kũyote kũla ũkuaa ta kwĩ friendly. Na aminĩie Ilovi. Kwoou asisye yu katika development tour syake. Akwete kwĩka syambo. Na akwete kũ test ground ĩilyĩ ata. Kwoou ndũkese kwona Ruto ta mũtũndu. Ve kavĩla ka cabinet ũtanengane. Gender. Ĩĩ, ve kavĩla ka cabinet ũtanengane andũ aingĩ mayĩsĩ. Kala kaĩ na gender. Penina. Tili ka Malonza. Gender, nene. Ĩĩ. Ona ĩla ya Hassan. Ona ya Hassan. Yeah, ne anenga, ĩla ya Malonza tũyana. Pe ilĩ. Ĩĩ. Ilĩ. Ĩĩ. Kwoou ve ivĩla ii ilĩ. Na isyo twanengetwe twasya vona. Yes. Ivĩla ii ilĩ nĩ carrot, nĩ kalati. Ũkwete kũsisya ĩiumĩkya va. Na ĩla wona Mũkamba toro nũlikĩlwa, ĩla ũkwasya vai mwana wa arrangement isyĩvo. Na twĩ mbangĩnĩ kyaũ? Tũngĩwe Malonza tũnengwe mũseo. Nĩasya yu Ruto ivĩla isu eko inengane kwĩanana na masavu ma 2027. Okay. Kwa hiyo kĩvĩla kyu, ivĩla isu iinenganwe mana, syũka ũnenganwe na masavu ma 2027. Nĩlo yu test ground. Akwete kwĩthukĩĩsya vaa, ve kĩndũ nĩ ũmũkavo. Kũu Mũinde, wĩ ovu, nĩ kũmaanisha ona ala mevo, kavinda kala Akamba mekwasya ĩ, nganya me silikalĩnĩ, mũno maete maendeeo. Kũu nĩ kwonany'a ona ala mevo, vai kĩndũ mesa kũokota kwa. Ona eka vai kĩndũ mesa kũokota, amwe matonya kũolwa. Kwanza ta ma PS matonya kũolwa. Kume ũndũ twaolilwe minister. Yes, ndũketwe twaisye minister ũmwe. Ĩĩ, ndũketwe twaisye Mweke na Terry. Yes, ndũketwe twaisye minister ũmwe. Ĩĩ, Malonza. Ĩĩ, kũu ve chance kya ona ndũkasyongi. Nũndũ na PS Mwĩ. Treasury. Oh. PS Mwĩ. Ĩĩ, yu asisye yu masavu ala Ruto kũka kwĩka. Na ketha ve kĩvĩla ũkũnengane kya PS, kya CS, ĩĩ, ũkaũnengane na masavu ma 2027. Kĩu nĩkyo ũkwete kwĩka. Kwoou development tour ii syake nĩ strategic. Akwete kũ test ground ĩilyĩ ata. Nĩw'o ngwasya Wiper yĩ katika ĩla twaisya hard place na ĩvia. Kũthyũũka kwa Wiper na mbaĩ ya Mũkamba kwĩthwa kwĩna vinya mũno. Na option no ilĩ. Tũũngame vamwe na vayetwa tũimanya vaa mwaka ũũ nũi myaka ĩsu ĩtatũ yĩenda mũulu ĩ. Kana tũmelye yĩtawa kyaũ? Right. Tũiwe aibu. Na tũithi twosa kĩla twosa. Mũinde. Isu nĩsyo option ila syĩvo. Wĩminĩe yu. Na kĩla twosa. Option ĩsu ya kelĩ. Ĩĩ. Nĩngwenda kũkũlya. Nĩ kyaũ tũkwosa? Ve kĩndũ weyasya, ndũma kwasya kana tũthũne mavĩndĩ ala matialĩte. Tũthũne mavĩndĩ ala matialĩte. Na nĩ option yĩ vata wĩ mũtaalamu ũkwona yu ĩtethya mbaĩ ya Mũkamba for now? Nĩw'o ngwasya, nĩw'o ngwasya either mambend metĩkĩle kavĩla kau kamwe ka cabinet kana twĩlĩ kana kĩla kĩnenganawe. Nĩasya ĩla kwanenganawe AG, na ĩtwekalile va? Ĩla kwanenganawe AG, AG yaĩ yataimĩtwe yũkũlika kwa Wiper. Na kĩu nĩ kĩvĩla strategic. Twalea. Na twalea twĩlea tũte na agenda. Naisye kĩndũ kĩmwe, weakness ĩla nene ya mbaĩ ya Mũkamba na ũtongoi wa Ũkamba nĩ strategy. Na now'o Kavyũ, ketha nũkethukĩĩsya Kavyũ ũndũ ũkũelesya. Kavyũ easya mbaĩ ya Mũkamba na ũtongoi wa Ũkamba ndwĩ na strategy. Na ndwĩsĩ timing na opportunity. Kwoou ve syĩndũ ilĩ, nasya syĩndũ no ilĩ. Tũkite uma pomwe na vayetwa mpaka 2027, na twĩthĩa twĩsĩ vai kĩndũ. Ĩĩ. Kana tũtũnge kĩsithe mũkatĩ, Twĩtwosa mavinda ala twosa. Wĩmina mũini. Nĩ ũyumala. Nĩtũneenea ngewa ivĩla. Yes. Ka CS kyaũ kyaũ. Syo ivĩla ino, ve mũkamba ũkwĩkũlya. Syo ivĩla ino ila twanengiwe kwa ngelekany'o kyu kya twaĩ nakyo kya mheshimiwa ũla wavetangiwe Malonza, akĩtwe nakyo kya Mũtũa, PS ala mevo. Ve akamba meũkũlya, syo ivĩla isu nitethasya akamba ta mbaĩ na itethasya ata? Nĩwew'a mheshimiwa weta va? Na itethetye ata so far? Waenda Masii, ketha Masii kwĩtaa. Wĩsĩ no tũindo tũvikiwe, no tũindo ũsu ti MP wa vau na nde na nũtũvikĩisye nũndũ e vandũ ve ingutĩ. Nũndũ e vandũ eeka. O yu ta isu iendeea. Siĩkĩwa vandũ vangĩ o atonya kwĩkĩa. Nĩasya kyumwa kĩĩ nĩ Migori. Na ala matembete Kenya. Handshake sya Mheshimiwa Raila nĩitũmĩte nesa. Handshake sya Mheshimiwa Raila nĩitũmĩte nesa. Lelũ syonthe mpaka Homa Bay na ku nthĩnĩ syĩ lami. Syĩna mataa. Kwoou kĩla ngwasya, tũte silikalĩnĩ, tũina access ya resources. Tũte na resources, tũina maendeeo. Na siasa, mwiso ũsu wa kũnona resources. Nũndũ wĩwa Mheshimiwa Kabia yasya, eventually siasa nĩsyendaa resources. Na vaa twĩ kyama kya Wiper kĩ mbesa mbingĩ. Na tũisyonaa. Ala me silikalĩnĩ mena access ya resources. Thank you. Mũsyaĩĩsya nũkĩtosoma motũmani menyu ĩtina wa ndatĩka ite mbingĩ, tũma kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na ĩndĩ kwĩsĩla mĩtandaonĩ, mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, mũtandao wa YouTube, Mũtongoi TV Soko FM Official, na ĩndĩ no ũtũkwate kwĩsĩla mũtandaonĩ wa TikTok nĩ Mũtongoi TV. Maũtũmani kw'onthe nĩngũsoma, na ĩndĩ vaaya mũtandaonĩ wa X nĩ @Mũtongoi TV KE, @Erastus Kĩthũku, na hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa. Simũ nĩngwosa, wĩũkũna simũ kwĩsĩla 0799870066. Ĩtina wa ndatĩka syathi mũno 15, atongoi nĩenda ũmũnenge ndatĩka itano itano nthĩnĩ wa ĩkũlyo ĩla ngũkũlya next. Nĩtwaneena mũno na new'a mũyenda ũneenea Kavyũ anengane ngelekany'o ya kĩveti kĩũsyoka level 5, na ĩndĩ kĩyĩsa kũsyoka ĩngĩ. Mheshimiwa Maluki, Kavyũ ndwewetaa vaa siasanĩ ti kĩveti. Twĩneenea ĩũlũ wa Raila Odinga na ũndũ wĩthĩĩtwe akwetwe mbau nĩ ĩlembeta ya Ũkamba. Nĩtwaneenie ĩũlũ wa Mutula vaa ũndũ ũneenie asya ndakese ĩw'a mũndũ ũkũmwĩa akwate mũndũ ĩngĩ mbau. Ve na uwezekano kana ve na ũtonyekanu wĩvo twendete siasa sya 2027. Raila kũthyũũka, athyũũke, na vaya avika mwiso, etha akeetye kĩvĩla, na nũndũ amwe measya Raila akeetya, asyoka ĩngĩ kwĩ mbaĩ ya Mũkamba. Na o ĩngĩ o ũu twĩmũkwata mbau. Ve na ũtonyekanu wa mũthemba ta ũsu. Na thĩna wĩthaa pa, paa kwitũ Ũkamba, ĩlembeta ya Ũkamba. Raila, etha nĩ kũtũmĩa Ũkamba naĩ myaka ĩsu yonthe, atũmĩaa Ũkamba naĩ ũu, thĩna wĩlikĩlaa va? Nĩ atongoi kwĩtha mateyaminĩte ĩ, kana nĩ kyaũ kĩthaa na thĩna nthĩnĩ wa ĩlembeta yitũ? Erastus, nasya from day one, nyie ndyĩsa blame Raila. Nenye na support Raila Malele. 2013. Support 2013 na 2017. 2017. Ndya support Raila nũndũ aĩ mũseo. Na mũsupport nũndũ asupportwa nĩ mũtongoi wa Ũkamba, Kalonzo wa Musyoka. Ũkasisya history nesa, 2007 ĩla Raila wetĩkie president, na Kalonzo na Kibaki, Akamba aingĩ makũnie Kalonzo, na ala maũngamĩte na Raila mavalũka. Former governor wa Kitui e Mwandu Charles Kaluki wa Ngilu. Na ĩ alignment ya Kalonzo na Raila 2013, 2020, 2017, even mpaka 2022, party leader wa kyama kya Wiper ndaanengwe blessings nĩ Raila in terms of alike ĩla ĩtawa bedroom ya baba. Nũndũ Erastus na colleagues, wasisya 20 Wasya 2013. Nũndũ nĩw'o kwaĩ na coalitions syaĩ unusual. 2013, the coalitions were unusual. Na syĩ unusual nĩkĩ? Nũndũ ũkasisya, Raila na Kalonzo makimanaa serikalĩnĩ ya, ĩla serikali yĩtawa coalition. Nĩngũvindĩthya ĩvinda moanĩa who is the leader of government business katika mbunge. Nũndũ ĩvinda ĩsu, Vice President ethĩaa no MP, kwoou no eo katika National Assembly, Prime Minister no ethĩaa MP wa Kibera, na yu ethĩaa makũkitana kau. Makimana, makimana. Na finally, yethĩa nĩ kwa, ũkw'o, ndũũ ya Raila na Kalonzo yaĩ genuine coalition. Yaĩ coalition of convenience. O ũndũ ya Ruto na Uhuru makwatanĩtw'e mũno nĩ eki, lakini yono nasye nĩ syana sya KANU syeetwe imwe, na yo nĩ ina take a bit sometimes. Now, 2013, Ruto atw'ĩka vice president, deputy president, mena Uhuru. Uhuru nĩwanengie, nũndũ nĩweĩ na clear succession plan. Nauma, niwe ngakwathũkĩa. Nĩ kana ngwathũkĩe, no nĩkũnengie freedom ũlike andũnĩ makwa nĩ kenda wambe kwĩtĩkĩlĩka. Nĩwe Ruto walikile Mount Kenya, na etĩkĩlĩka na andũ. Tũkĩsovika 2022 wethĩa, ona kũtw'ĩka ndanasapotiwa nĩ Uhuru, andũ mwene nĩmamwĩtĩkĩlile. Nĩmamwĩtĩkĩlile nũndũ wanengiwe that opportunity. Ũmũnthĩ, sio Kalonzo na Raila makeka political divorce ĩla Wetangula waisye. Ũvindĩthya Wetangula aumwa, e deputy, aisye mesi. ODM. Deputy, deputy, minority leader. Minority katika Senate. Leader. Aisye, ikethĩa noisy and messy. Messy and with casualties. Na we auma. Nĩsĩ ndasyoka. Na nũna deliver 60% ya kura sya Bungoma kũla kwĩ Ruto. Now, nasya nĩ, oyu maka divorce Kalonzo na Raila ila officially. Wĩasya maya divorce kabisa. Ũkethe ma divorce na kwĩa Robert Mbui ndethĩa e deputy minority leader. Kwoou, in short, nandũ nendaa ũkĩtwa mina, but ndatĩka ĩmwe. Yes, no problem. Pena uwezekano ingĩ wa asu elĩ kũthũkũma ĩmwe? Kĩ manzo, kĩno Mheshimiwa Kawi wetie nĩ ukweli. Nwĩsĩ, nĩ wambe waĩle kwamba kwony'a andũ ĩ confidence, ũkanenga andũ confidence. Na confidence nalĩ suo ĩla Kalonzo mavarwa maikethany'a waya kanisanĩ Makadara. Ona kũtw'ĩka me na Gachagua. Gachagua nĩ ambitious politician. Kalonzo nĩ ambitious politician, not unless wĩthĩe ndethĩa ambitious. Ala kwĩthĩa masya, omenesa arũla andũ ĩnũke. Na Gachagua alike ngalĩnĩ yake u. Kalonzo nũndũ meona maspika. Akĩta ũmbano ũu na akĩ address andũ. Nĩtwavatwa kanisanĩ, lakini twendaa ũmũkethya, twendaa ũnenga this message. Nũndũ twĩsa twĩtw'ĩka tũketĩsya siasa kanisanĩ, na twĩvikĩa masses, we will not make it. So, nĩwe mwene approve kana andũ mamwatĩĩe, na andũ kũmwatĩĩa, na alĩ nũkwoneka, nũkwona mũndũ ũkũkĩla kũya Nyanza, akasya Kalonzo nĩ witũ, Central akasya Kalonzo nĩ witũ, Coast akasya Rift Valley, nĩ kenda from there, nĩwe Raila nake ũtonya kwĩthĩa e challenge akyasya, wa no twatanĩsya nake nĩnasya. Lakini as long as ala makũngama makĩdefend, makyasya Kalonzo yu ndakakitwe, nĩ Mũtũla, nĩ Manzo, nĩ kĩ, yaani kwa ũkuvĩ no Akamba. Ĩmaanisha, ndena ndaitwa national appeal, na no alasimĩkĩthw'e Raila akatw'ĩka nũkwĩtya, alikana nake ĩngĩ. Kavyu. Nĩkwatya tũtanambola umu Raila, pia ve ĩkũlyo pia twaĩle ũkũlany'a ithyĩ ene. Ĩ ngwatanĩo, mala asu onthe, Doctor Stephen Kalonzo wĩthĩĩtwe aitembea na Raila. Yo, ve ĩkũlyo pia twaĩle kwĩkũlya. Yo maikwatana ĩ, yo menthaa metĩkĩlanĩte kyaũ? Nũndũ no twĩthe tũilaumu Raila, no yĩthĩa ĩ ngwatanĩo yoo, vayaĩ kĩndũ kya Mũkamba vo. So, ĩla weetw'a ka list, wĩthĩa esisya. Nĩw'o, nĩntha akasisya ĩ, akethĩa ĩvinda yĩla tũyandĩkanĩa, vai syĩndũ andũ aa maaĩka ata? Maaete. Nona? Okay. So, na nũndũ we nĩwĩsĩ mavata ala me Nyanza, ayandĩka mĩtũkĩ, esya Nyanza kĩla kĩtũthĩnasya kĩkĩ. So, no mbaka o namo makaumĩla ĩ, tũtanamba kwamba Raila, tũkamũcrucify, tũkasye mũndũ yĩĩ nĩ thũku. Wenda ĩ, Amanzo maete document ĩ, matwĩe 2022, ĩla tweetĩkĩlile twasya nĩ sawa, nĩtweetĩkĩla Martha Karua atw'ĩke running mate. Na ithyĩ nĩtweetĩkĩla kũendeea ũmũsapoti ona tũte na any form of opposition. Matũtavye, yo meew'anĩte a Raila ĩ, in case akavĩta, what was there for the Kamba community? Ũndũ noethwa tũivũla Raila, tũkamũkinyanga, tũkasya mũndũ yĩĩ nĩ ĩthũku, but ũyĩthĩa ĩ, twaĩ o vu, tweteele twasinda nĩw'o twĩsa kwĩka ata? Kwĩvanga. 'Cause siasa ni kujipanga. Sisya wa Munyoro, onetha nũnalũngilwe, ĩ waumĩlile very clear, na a demand, nĩkyo neew'aa ayĩwa nĩ mũkabila. Na kwanza weethĩa aũngye vu vyũ eya ngewa ya shares. Nũndũ ve kĩndũ kĩla meetĩkĩlanĩte ena William Samoei Ruto, the current president, nĩtũkũtetheesya ta Mount Kenya, naku twasinda ũkatũne one, two, three. Na Gachagua ũngamie pu, akũnũĩte metho vyũ, amwĩa tweew'a nĩo ministry, twamba kwosana, na wonie mayambĩĩa ũndũ maĩ na syĩndũ. Eko Satani ũũ nookie alika weethĩe meka ata? Na weethĩa ateteete yasya shares, akasya inyw'ĩ, nũlilikene twĩ Mwala. Atũtavisye straight on our face. Atwĩa inyw'ĩ, mbaĩ ya Mũkamba, shares syenyu siivo, tũshare tũla twĩvo, atwĩie tũshare tũla tũnini twĩvo nĩ twa Mheshimiwa Kawaya, nũndũ nĩweetĩisye UDA kula vaa Masaku. So, yũĩ, nĩtwĩtha twakitie ũlikana ila syĩtawa non-performing shares nthĩnĩ wa Azimio. Na ũyĩthĩa yu ĩla dividends syalika kũĩvwa, kana vaumĩla opportunity tũtonya kũta i shares. Nũndũ Raila kĩla wĩkie akitie o cash in share ila syake ta ODM, na ũyĩthĩa Nyanza nĩyakwata kyaũ kĩndũ. So, no mbaka o naitũ ĩ, tũkamanya ĩ arrangement yailyĩ ata. Ũu nĩvo tũtonya ambĩĩsya kwasya Raila nĩ traitor, nũnatũrukile. But ĩla tũkwasya nĩwatũrukie, we anatũrukie kyaũ? Okay. Nĩ kyaũ tweetĩkĩlanĩte nake? Ĩĩ. So, then twamina yu kũkwata those details. Nũndũ ĩla Doctor Alfred Mutua wamuvie, na amũa nĩwauma ngalĩko ya Azimio na enda support Ruto. Kĩtumi kĩla ũmũnthĩ nĩ CS, ve o mĩkataba ĩla metĩkĩlanĩte nake. Keka yu akitie olika akoka akamwĩa, "Ĩ, twende, nĩngũ support. Wambe osa kĩvĩla." No kĩnthe kyosiwe na ayĩthĩa syekie ata. So that point ya kũneenany'a, nĩvo mwambaa ĩkala nthĩ ũkamanya what is there for you na what is there for your people. Ĩĩ. So I think nĩ opportunity tũmisia, alafu kĩndũ kĩla kĩngĩ, twasya Raila nĩ master of double speak, but we are aware, eka yu o kwĩntha tũtanengetwe ĩ ministry, Wiper na ODM, bado marriage yoo yĩ intact. Wathi, Mbũĩ bado nĩ mũtongoi wa ngalĩko ya minority mbungenĩ. Yes. Kĩĩo. The same. E vau. Ona wathi kwa commission, manenganĩte commissioners. Ĩvo ve mheshimiwa witũ wa Mavoko, ndevu kwa commission, Parliamentary Service Commission. Nĩ Mishi Mbogo kana nĩ ũla wĩkalaa vau. Nde vau, arepresentĩte. So, ĩla tũkwasya tũikwenda ũlika, no mbaka tũkaumaalũka nesa. Na mũthenya ũla tũkatw'e syoki, now'o ũkona maũndũ ma Ũkamba mambĩĩa ũthi nesa. Thank you. Na Isaia kĩlungu kya 6 ngĩmina. Isaia aandĩkie na asya, "When Uzziah died, nĩvo noonie Ngai." So, ve tũtavila tũmwe ta mbaĩ ya Mũkamba, ĩla tũkakw'a, tũtavila yu, now'o tũkona kyeni. Asante. Thank you, Kavya. Mwinde. Twĩ vau ĩũlũ wa vatonyeka ĩngĩ. Kavya kwanza nũelesya nesa. Kũlya we tũnĩtha twĩ blame Raila, na tũnĩtha vai kĩndũ kya Mũkamba kĩthaa vo, we ainengane list nũndũ nĩwĩsĩ mathĩna makw'o. Wona ta vesa ũsyoka ĩngĩ wĩsa ĩthĩa mbaĩ ya Mũkamba nĩyakwata mbau Raila Odinga, Na ĩvinda ĩsu ĩthĩĩtwe aikwatwa mbau, ailũka kwa nzĩa ila ũlũkaa we. Wona thĩna ũlikĩlaa va, thĩna wĩthaa kyaũ? Nũndũ, by the way, ti Kalonzo Musyoka ethĩĩtwe aikwata mbau Raila weka. Nĩtwonie Charity Ngilu, mũndũ wĩ Kibwana, Mutua ĩvinda ĩsu, onthe maikwata mbau Raila Odinga 2022. Twaĩlĩte kwambĩĩla ũu wawetela. Ala makwatie Raila Odinga na mauma nĩ meana? Nũndũ twĩ na atongoi o me kĩtumi. Saa ingĩ atongoi aa maitũ no ve o syĩndũ maneenaa. Nĩasya nĩtwonaa Mheshimiwa, ta yu asya Mheshimiwa Kibwana, wasisya Mheshimiwa Charity Ngilu, na atongoi by right katika mbaĩ ya Mũkamba. Na nĩ andũ ũtonya kwasya mena experience nene ya siasa sya Kenya. Na namwe maneenaa katika wonzu wa ũtongoi wa Ũkamba. Kwoou vau no twambĩĩsye kwambĩĩsya kwĩkũlya makũlyo. Lakini nĩsyoka vaa, Kaviu waweta history ya negotiation sitũ kuma mwaka wa 2007. Na nĩasya nĩ on record vaa Ĩkũmbĩnĩ. Ndiasya network ya Ũkamba yambĩĩisye kwa katika negotiation sya 07. Na pengine kĩvĩla kitũ kya ũsumbĩ kana yeelelekile nesa ĩvindanĩ yĩu na twalekya. Na o ũndũ nũndũ Kaviu nĩwamĩngusa na nĩwamĩweta. Wasisya, nĩasya ndisĩ kana nĩ Mheshimiwa Maluki waweta. Wasisya kĩla tweetisye mwaka wa 2007, ve opportunity nzeo, vai kĩndũ twaaĩtya. Tweetisye o kĩvĩla kya vice president, na twesa atĩĩwa kya, nĩasya kyaĩ kya minister wa justice. Na vathelela vu. Kya Mutula. Ĩĩ, nũndũ wasisya na deputy, ũla waĩ running mate wa Mheshimiwa Kalonzo, ndaakwata kĩndũ. Ona appointment ya board. Vai kĩndũ wakwata. Na ĩto wonie ĩla Raila wookie oosie nusu government. Ministers, vice, nĩkwa kwetha deputy ministers. Assistant minister. Assistant minister na ambassadors. Anengiwe nusu, nusu, nusu yaanw'a vyũ. Na kĩla ĩlembeta ya Ũkamba yakwatanw'a na ya Mheshimiwa Kibaki. Ũyu kwatalawa we na Kibaki. Ti we ta mũtongoi by right. Na o ũkasisya, na yu ngwasya, twĩthe twĩ careful. Wasisya 2013, agreement ĩla yaĩ vo yo yaĩ kyaũ? 2017 agreement ĩla yaĩ vo yaĩ kyaũ? Na Musalia na Wetangula maikĩla, makĩlile nĩkĩ? Na makĩla vala manakĩlile manaendie vandũ ve lĩu, kana ve mathunya. 2022 vaĩ kyaũ? Kwoou nĩngwasya, wasisya history yitũ twĩ weak katika negotiation. Okay. Na negotiation sya siasa, ii kĩndũ wathawa, wathawa kilĩlwe mesanĩ. Na ona mũndũ ala metasya ivĩla na nĩasya anatetie mesĩ. Mũndũ akakwĩa mbathũkĩe, nĩũnenga kĩna, ũmwĩa ailĩle ngusu mesanĩ. Ndakwathũkĩĩte, nyie nĩna mũvuko wakwa. Kwoou ĩtũtonya kwasya twĩna history ya weakness ya bargaining. Na kĩĩ nĩ kĩndũ twaĩlĩte kũkĩneenea ũw'o na sanzũ. Ketha mbaũ ya Mũkamba nĩ kũkĩla. Yes. Twatw'ĩka nĩtũiũ support mũndũ, na etha nĩ Ruto. Twasye twĩenda kĩna, na kĩna, na kĩna, na kĩna, na ta mbaĩ. Ĩno nĩyo minimum conditions sitũ, nĩ kenda tũ support. Kĩla kĩngĩ na nĩngũweta ĩtwaĩlĩte kwambĩsya, nĩw'o twaisye twĩke honest analysis. Ve kĩndũ kĩtawa resources. Na resources sya mobilization katika national level ti nini. Na ĩla twĩkalĩte vaa nĩnĩthĩtwe ndyasya, etha mbaĩ ya Mũkamba nĩkenda kwĩthĩwa na real stake. Ona yu tũithi 2027 presidential campaign, nĩtũkwenda andũ mena resources. Ũw'o ki. Andũ ala mesĩ siasa sya Kenya, siasa sya Kenya resources control 70% of the politics. Resources control 70% of the politics. Kĩndũ kĩmwe kĩla Mheshimiwa Ruto wĩnakyo, wĩna advantage. Na mũndũ w'onthe ũla ũkwenda compete na Mheshimiwa Ruto, no yo advantage yake nene vyũ. 2022, aĩ na resources. Nĩwoombanisye resources tene. Kĩla kĩngĩ wonaa Raila ena bargaining power, e resources kũndũ kwĩlĩ. Raila wĩthaa ena mobilizer mũseo. Na andũ ala ma ndani ma Raila, ĩvinda ya kampeni yavika, nĩmamumĩasya syĩndũ. Nĩtwonaa ainewa ona mpaka ndeke. Nĩtwonaa aiĩtwe ona ngalĩ ya ama akaetwa akewa ĩno nĩyo ngalĩ yake. Nĩtwonaa mayĩkĩa meeting ũkethĩa andũ ĩmoka maĩva million. Nĩasya ĩla Wiper yaaĩsa ĩkĩa fundraising, mwendaa mũkesa ĩwona ũla ena 5,000 oke. Vate andũ. Na mwĩta syo 100,000. Na ĩla twĩkalĩte vaa nĩnĩw'aa o seneta itinda twĩte Wiper yĩ mbesa. Wiper yĩ mbesa. Oyu ODM ya mobilize ya kyaũ? Ĩla Raila ũkwĩka tour syake mobilize na kyaũ na aendaa na private jet? Ve vandũ nesona Raila itũmĩa commercial airline. Ĩla ĩna Wanjia na ĩna kyaũ, na ĩna ndeke yake. Ĩla waumie Dubai ndookie na ndeke yake, auma Mombasa na aenda Kisumu na ndeke yake. Na wasisya, ĩla wĩona Raila eeta lawyer wake. Na meeting ila serious ndatiaa Paul Mwangi. Mwangi. Na ĩtwamũsisya clip ĩla ũnaendie State House nasyo. Nĩ kenda agenda ĩno ya 10 points yũke kuma. Kwoou wasisya katika bargaining yake, na nĩw'o ngwasya ala maendete Nyanza, Luo Nyanza, yĩna resources. Vai ĩvinda Raila ũlikaa silikalĩnĩ, yes, andũ make makalea benefit. Ona we mwene nĩkwona ate na kĩvĩla official. Lakini we ewĩthaa na kĩvĩla unofficial, lakini kĩsupportĩtwe ĩ silikalĩ. Na i make sure andũ ala make vinara vigongo nĩmalika vandũ. Na mailikaa vu nũndũ nĩwĩthaa esĩ namina ũmekĩa vana na vana na vana na vana. Ĩla twenda resources vaaya mbee, makatũtetheesya. Okay. Na now'o vau Mheshimiwa Kavyũ kwasya, ĩla mwĩ nza, vai kĩnandũ. Na kĩnandũ kĩĩ mũkakyenda o vandũ mbee. Kĩmũtethye. Inandũ imwe sinenganawa, yu ta yu wasya ta wĩ minister. Ve andũ mũnengae contract memũtetheesya. Ve andũ mũnengae mawĩa ĩla wĩ minister. Wĩsĩ on condition that ĩla twĩtha tũyenda resources vaa mbee, mũkatũtetheesya. Ĩla mwĩ nza, mwĩ katika network ĩsu ya resources. Okay. Kwoou tũeke underestimate. Thank you. Power of resources. Kĩla kyatuma ũmũnthĩ matalika mbama, nĩngĩ mesa mobilize kyaũ? Kũu menda andũ ala mombanĩiw'e. Okay. Kũu twenda andũ ala tũmbanĩiw'e. Nĩw'o ngwasya siasa sya ũtekea. Tumanwe na siasa sya ũtekea. Siasa sya ũtekea. Thank you. Ĩla ile kauma lo mbwa moko na andũ moka. Nĩ mũvea nene tondũ kwĩ na mwene nthĩ measya ata. Kũu mũsyaĩĩsya, ĩsaa nĩyavika yu ya kũsoma maũtũmani maku na kwosa simũ nĩkwathie kana maũtũmani ngũsoma, na ĩndĩ maũtũmani nĩsoma kwĩsĩla mũtandaonĩ wa Facebook, Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na vaya YouTube nĩ Mũtongoi TV, Stock FM Official, subscribe nthĩnĩ wa channel kitũ kya YouTube, na 23915 nĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Na ĩndĩ mũtandaonĩ wa TikTok twĩ live ĩmwe kwa ĩmwe nĩ Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa namba ya simũ nĩ 0799700666. Twambĩĩe. Alphonse Nzenge kwĩsĩla ngalĩko ya Facebook yasya, Erastus, ngethesya atongoi asu na ũimea nyota ya Kalonzo nĩyoosiwe nĩ Raila, so vai ũndũ ũsinda Ruto nũndũ ndena agenda. Philip Mũtũnga Sila yasya, Erastus, vau mwa vai kya Mũkamba unless mũvĩsĩ alike nthĩnĩ wa broad based. Christopher Mbaluto yasya, Erastus, Raila nĩ broker ya siasa, akengaa Akamba vomwe tũkaĩ ngumu, aitũkenga kĩkuthu kĩ nzoka, aitũkenga kĩkuthu kĩ nzoka, no yĩsa ũmwĩthĩa e katĩ aitw'a matunda. Akamba tũyĩsa kũĩva, tũyĩsa kũĩva, twĩtiĩlwa vaasa mũno. Nĩmwamũkwatie ũsu? Asya atwĩaa vaa ve nzoka, welika katĩ aitw'a matunda, vala watwĩaa ve nzoka. Anthony Mũtukũ, mwana ũsu wa kwa Mũtonga ndendeaa mbaĩ ya Mũkamba ũseo, mũkũlye Kalonzo atw'ĩka mũsumbĩ wa thanthatũ, akeeka ata nũndũ nũkũtw'ĩka? Okay. Mũtongoi Patu wa Mwani sana yasya pamoja sana ngalĩko sya Kahawa Sukari, ngethesya atongoi asu sana sana Kavyũ ngwatanĩonĩ ĩsu ya Raila Na Ruto Mũkamba ndavosa mũsakwa, Kalonzo nĩwe kũsema o maleete na kĩvĩla twĩnũkya 2027, na oyu tũikwĩsũvana. Ũla ũteũkwata Kalonzo mbau, ndũkamũetae vau ia, na ũla wakũna simũ ambĩĩa kwenda kwanangĩa Kalonzo katila no ũvũngũ. Na ũla ũtũma SMS sya ii Mũtongoi Pato, kĩla mũndũ ena mwanya wa kumya mawoni make ta mũndũ. Tondũ yu wona waumya maku, ve mũndũ ũngĩ ũtaneew'a mũyo nũndũ wa woni ũsu waku. Kwoou ndũkese ona kana nĩwe waĩle kumya mawoni wĩ weka kana andũ ana nĩmo maĩle kumya mawoni. Kĩla mũndũ vaa ĩkũmbĩnĩ enthaa na mwanya. Nakyo kĩtumi atongoi maumasya mawoni kĩvathũkany'o. Naku we mwene nthĩ ũkaumya maku. Ithyonthe kwesa ĩthĩa nĩtwaumya mawoni, tiw'o? James Kijana Mũsyoki asya, rasa za vaa vai kĩndũ. Akina Seneta Maanzo maisye vomwe na vayetwa Kalonzo eetiwe nĩ Ruto mbee vyũ, lakini alea vyũ. Vau andĩka syĩndũ itasomeka kĩsevenĩ we. Vai kĩndũ kĩngĩ nĩtũmĩsye mpaka 2027. Nĩ James wa Likoni, Mombasa. Na ĩndĩ noona ũmũnthĩ aingĩ mwĩtũma motũmani na ũthatu. Erastus Kethia atongoi asu na ĩkũlyo yakwa, ve vata mwaũ wa kũtũmĩa mbesa mbingĩ, kelele mbingĩ ĩvindanĩ ya siasa, mbumangano na manifesto nzeo, na after elections myaka ĩlĩ vayũka ngethi sya kũya mbesa sya mwene nthĩ? Vakilĩtw'e ki? I think it's the high time we should have kingdom system vandũ va wastage of time na resources. Lastly, Mheshimiwa Raila nowe wĩ kw'oko kũkethw'a. O Raila nowe wĩ kw'oko kũkethw'a myaka yonthe. Na ĩndĩ Steve Ongene nĩwete argument nzeo, ekũlya ĩ, ko ve vata wa elections, ve vata wa tũkaendaa siasa, na kĩsu nĩ kũlya seo, tũkakũna kula, na twakũna kula, tũitũlangana ngethinĩ ĩsu, ve vata wa ene nthĩ kũthiĩ. Nĩ mũvea mũno Steve Ongene. Joseph Mũsyoka ese Erastus ngethi sya atongoi asu, na ime atwasya Kalonzo ndakatate ũsyoka na ĩtina nĩwe twĩsĩ 2027 kĩboko yao. Japheth Maũndũ Ngũlũ yasya, vau vai kĩndũ kya Mũkamba no ĩvu ya Raila na andũ make ma vakuvĩ ina sako, pesa mkononi. Pesa mkononi. Erastus, huyo MCA wa Kitui ameongea vibaya. Let's mature in politics. We can't be like ma DVD destroy our house to go to Nyeri. Level yake. We. Congrats other panelists. Kilonzo. Engalĩko sya Mwea. Miriam Makeba, Mũtũa MCA, kavyũ ũmũnthĩ ko waamũa ata? Na ĩndĩ akatheka mũno. Boni Ben asya, nĩ Boni Savali ngalĩko sya Makueni, Raila nĩ mũndũ mũthũku vyũ nũndũ anatinda atwaĩsye maandamano ayasya nĩ mũyĩe kura mbaka akua masilia, mũika wooawa mũno, ĩndĩ ĩyoo anaisye kana kula sya 2022 syakũniwe sya aki vate ũng'ei, na ĩndĩ aisye 202, not 2022. Aisye election kana kula ila syaakũnwa sya aki nĩ sya 2002. Aisye isu ingĩ nĩwĩthĩĩtwe aisinda, no kũtangaswa ũtatangasawa. Jackson Kĩthũka asya Erastus ketheka mũno vamwe na atongoi asu maitũ. Erastus, Akamba ala me silikalĩnĩ nĩmo maĩle kũwakilisha nesa mbaĩ ya Mũkamba, lakini manangawa nĩ siasa sya kyũnũvi kwĩyendeesya mũno vala ve mũsumbĩ nginya makatũmĩka naĩ nĩ na ta mũtuse nũndũ makĩtaa kwĩtetea na ĩsyĩtwa ya Kalonzo vandũ va kũtetea mbaĩ mate kũlikya ĩsyĩtwa ya SKM vo. Fidaeli Oching easya Kalonzo tunamtakia awe rais wa sita, asahau yaliyopita, aachane na stori za Raila, awe aeleweki. Damaris Dama easya Erastus naũkethya, wĩ na asu wĩ vu vakuvĩ, ũsu wĩ vu vakuvĩ naku na mũndũ ũsu wa kwa Mũtonga ndaendeaa Akamba nesa. Ũsu wĩ katĩ nĩ wa Ruto, vai kĩndũ na support ya Ruto. Darius Kelly easya no. We, okay. Criticose Ndusa yasya Erastus tavya MCA ũsu wa Kitui kana 2027 vayingwa betrayal ya ivo, or 207 vayingwa betrayal ya ivo. Kalonzo was a presidential candidate o ta Raila na kana Kibaki. Matia, kana Matia Joel, yasya Mutinda, oh, wĩtawa Mutinda. Kuma Paipu, Kalonzo aeme vau ithi Akamba, vai kĩndũ tũkwenda. Easya vai kĩndũ tũkwenda silikalĩnĩ ĩno. Samson Musyoka ngalĩko sya Eastleigh Air Base easya tũineena sanzũ vai kĩndũ kĩũtethya mbaĩ ya Mũkamba ngwatanĩo ya Ruto, o ngwatanĩonĩ ya Ruto na Raila. Cyrus Mũkũti easya kĩvĩla kya mũsumbĩ kyeenda mũndũ wĩna mbesa. Erastus, usidanganywe. Hata Ruto ako hapo kwa sababu ya pesa. Kĩu Mũinde nĩwaweta. Mbaa Kavava Masewani asya vamwe vamwe mpaka mũthya ngalĩko sya Kĩlũngũ. Na ĩndĩ John Makawe akasya, why Mutua and Kawaya are Kamba leaders and they are in the government, let them bring development in our Kambaland. Ũsu ekũlya Akamba memantha kyaũ silikalĩnĩ kana tũlike kwĩka ata, na etha ve na ala mekw'o maete maendeeo. Mũema Chris Mũema easya vamwe vamwe kuma Mua Hills, vaa vai kĩndũ no kũvevetany'a maeo. Hey, hey, kũsonga, kũsonga ũu o tondũ weetie, emaanisha ata? Kĩvuti, ataneeneete Kalonzo, ndaneenea kĩndũ kĩngĩ. Ĩndĩ, Felix Mũthui. Fredrick Mutiso, Erastus watinda ata nesa, ngethi sya atongoi asu. Mũtongoi TV yĩ sawa kũu ngalĩko sya Mũlolongo Phase 2, ngwatanĩonĩ ya Ruto, Raila, ithyĩ mbaĩ ya Mũkamba, tũyĩ vo, ithyĩ ta mbaĩ twĩ opposition side ĩla yĩ Kalonzo Musyoka. Kwoou, ithyĩ twĩ ĩtina wa mũtongoi witũ Kalonzo Musyoka, na natavya atongoi maitũ Ũkamba tũmanyei Akamba, o tũmbanĩei Akamba mose kura 2027, twĩthe na vinya wa kũmũtw'ĩkĩthya mwana witũ president. Kana kana Benja, Erastus, tũikwenda ila siasa sya ũũ nĩ mwana witũ, ĩndĩ twenda mũndũ wa ũtũtethya, wa ũtethya mwene nthĩ na kũseũvya Kenya, kũseũvya economy ya Kenya. Fredrick Mutiso, Honorable Francis Kavyũ, ũkũnĩte syĩndũ nesa nda 2027 Mavoko constituency nĩ yaku. Davis Nzau yasya Ruto must go, akaandĩka ũu mala atatũ, na akaandĩka Ruto government must go 2027. Raila yo akũlilye, tukisema Ruto must go, alafu kesho tunaelekea Laikipia, waambie leo, waambie hao waheshimiwa, Kalonzo, kwambĩa ũnĩ, etha na ndamũka ngalĩko sya Laikipia. Samuel Mbouthi Njeru yasya, there is nothing for the Kamba nation in Raila Ruto deal, and as far as development is concerned, time is up for the Kenya Kwanza government. If a government does not do something in the first 3 years, there's little to do in final 2 years. SK Mwanafaa akanyange hapo hapo 2027, he has chances, he might be in 2027, but what he might be in 2027 what Kibaki was in 2020, 207. 207, andĩkĩte 2027, but nĩ 207, because he has all what it takes. If SK has not joined Baba in 2022, it is possible Ruto would have become the president. No wanzanga. Okay. Bazuu PH, Erastus, kyaw'o no tũenda kĩvĩla, lakini SKM ndaĩsa ũtwony'a ta mbaĩ kana e serious. Kya mbee, aĩle kwĩtha okilisye foot soldiers ta andũ ya Ngĩlũ Kibwana, tũkatembea Kenya nzima tũita Kalonzo. Okay. Ndiko Ndaka, Erastus, mwatinda ata nesa ũmũnthĩ nĩndĩ, ũwetie andũ ala meũneena ũw'o, ĩndĩ yĩla waete Maanzo akĩtaa ũneena ndeto itevo, na nĩwĩthaa esĩ nũkũkengana. Nyie kwitũ nĩ Mbooni na lelũ syaku siseũviwe silikalĩ ĩno yalika. Oh, yasya silikalĩ nĩthũkũmie ngalĩko sya Mbooni. Justus Mũtale, nende nomina maũtũmani ma Facebook, YouTube, ninyo ũsu nũkĩte. Ĩkũmbĩ, nĩmũkwete nesa, nĩ vaa Mwatate, kũu nĩ kaunti ya Taita Taveta, Akamba tũkatetheka ĩla Wiper ĩkakw'a nũndũ nĩmũtavĩtye ĩvinda yingĩ kana twovelye leeward side, na nĩtũkũũmĩa vo, nĩtũkũũmĩa vo o mũno, o mũendee kwasya Kalonzo the sixth. Ngakũlw'a nasya Wiper yose ivĩla isu itielye na mayongelwa kĩĩ kya Mũturi, nũndũ ndikwona ũndũ matonya kũsinda Mũsumbĩ Ruto. Okay, Joseph Musyoki, nĩsoma maũtũmani meana ata vaa? Maũtũmani ana, nĩkenda nĩthi YouTube. Joseph Musyoki asya, kindly ask Honorable Kavyu, because he is from Maendeleo Chap Chap, if Waziri Mutua negotiated for the Kamba people in the Ruto government, why does he hold meetings and ask the Kamba people what they want the government to do for them? He is expected for him to know the needs of the Kamba people and push them to President Ruto not holding meetings asking us what we need, not unless he only negotiated for himself as alleged by Riggy G. Kavĩ ĩsu nĩ ĩkũlyo yaku, eh? Nesa ũsũngĩa mũsyaĩĩsya ũsu. Chris Maingi nake asya, Kalonzo tosha 2027, kama si hivyo hakuna haja ya kupiga kura next, juu next ni handshake kwa opponent. Na by the way, Mutula anaisye Raila akoka ũkũlya Kalonzo wĩa, nĩkwatĩ anasya handshake. Scholastica Kithuka, embea nĩmũkethye mũno, etawa Kanini, kuma ngalĩko sya Kamũuanĩ. I agree with Muinde, as we bargain, what do we have to negotiate? We must have numbers in votes to bargain and negotiate. Okay, na ĩndĩ ngũminũkĩlya maũtũmani ma Facebook nĩ ũtũmani wa mũthya nĩ wa Raymond John, easya, for future, Kalonzo should join broad-based government. Ũsu asya Kalonzo alike nthĩnĩ wa silikalĩ ĩno yĩvo ya ũmwe kana broad-based. Tũthi YouTube, na ĩndĩ nĩ mũvea mũno kwa ala mwaendee na ũsyaĩĩsya andũ ma simũ ii, no uma vano nũkĩte kwenyu. Nĩenda kwambĩĩa, ve mũndũ ũkũmbĩa atĩ, Alfred Mua Masai, Erastus, tũineena ũw'o, Mũkamba aendee na kwasw'a nĩ Kalonzo. Mũkamba aendeea kwasw'a nĩ Kalonzo, ayasya atĩ akakomana na Ruto 2027 aimũnenge mĩio ya ũtongoi wa nthĩ. Ndoto ĩsu ya mũthenya nĩ kũtwasya ta mbaa lĩlĩ. Okay. Mũsyoki Jackson asya, uma vau vyũ, Kalonzo, wĩna chance kĩseo mũno, umanwa na Raila na Ruto, ti andũ matonya kũtethya nthĩ ĩno kana Akenya. Stephen Mang'eng'e easya, vaingwa kĩndũ serikalĩnĩ ya Ruto Raila, nũndũ thĩna ũla mũnene kwĩ mwene nthĩ Kenya nĩ atongoi ma siasa kwĩyenda na kũtongoew'a nĩ ũmanthi wa mbesa na ũvũngũ mwingĩ. Frederick Kĩliũngi asya, twambĩĩe kũmbĩ ĩmwe na twĩmina yĩmwe, watching from Mwingi. Andrew Muya easya, o vaa Machakos Town nĩ nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ. Erastus, ngelesya atongoi asu mũno. Nĩ vaa, nĩ vata na Muinde mũno, ethĩawa na point nzeo mũno mwa. Jeremiah Kĩvindu easya, watching outer Yatta sub-county Katangi, mbĩte mũsukũe wa Ĩkũlĩ. Timothy Muli easya, Kalonzo aũngame e weka, twĩ vau tũteũthingithw'a. Charles Mũtũnga easya, Kalonzo all the way to the ballot. Tudor Mombasa, Bombolulu, we are locked, huku mambo na Kasongo, baba, ate baba fua, tũikwenda. Amos Kioko yasya, mambo ya Raila, hiyo ni past tense, Ukambani asahau na kura za Wakamba kabisa. Joseph Malombe, finalization, ĩkũmbĩnĩ nose mũsakwa, nĩ vaa Warũkũ, Nairobi. Daniel Kalonzo, Daniel, oh, wĩtawa Daniel Mũsembi, lakini wĩyĩtĩte Kalonzo kũũ. Kuma Kitui twĩkwete Kalonzo, tũkwete Kalonzo kw'oko nginya mũthya. Kavyũ wĩneena ta aũme 10, Stephen Ngila. Luta Mutia. Mutia, sorry. Erastus, Luka Mutia yasya, Erastus, eka ngũtavye Kalonzo nĩ ĩvinda yake ya kwosa kĩvĩla Ukambani, Ukambani atumoni. We, wamaanisha ata? Veronica Daniel, tavya mwana ũsu ũkwasya Akamba, ũkwasya Ũkamba Raila asya tũikakũne kura twakũnie mũno. Oo, Raila asya tũikakũne kura twakũnie mũno. Raila nĩtwamũmanyĩte before. Eneeneete 2017, eh? Nake Kyalo Justice asya, I urge all the Kamba community to gather strength and generously support Kalonzo Musyoka to be the president 2027. No one will compete him. Yeye easya, ũwetwa yeye easya, why is Kalonzo allowing himself to be fooled by Raila all those years? Why can't he step down for other straightforward, focused leadership? Thĩna wa Akamba nĩ, thĩna wa Ũkamba nĩ Kalonzo. Hai. David Mutinda, hi Erastus, tavya Kavyũ oona Kalonzo amũtavye nyie nĩ wa Kalonzo damu, ĩndĩ Alea kũũngama, ngaũngama vala ũĩ. Ngauma vala ũĩ vyũ, numĩte ta ĩvu. We, tũanengane conditions. Robert Kimilo easya, Akamba maekane na ndoto ya kwona ta matonya kũkwatwa kw'oko nĩ Raila na mailika lelũnĩ na malika lelũnĩ na woo mwingĩ mũno metye kula ta mena. Okay, okay. Moses Siengo, kweli kwa imani tunaweza tushikane sisi tusukume mwenzetu, uongozi unatoka kwa Mungu. Nĩenda ũsoma maũtũmani atano nĩ kenda nose simũ. These guys wako na good advice. Ũsu yasya mwĩna good advice, Mister Song West. Theophilus Mwasi easya, ta mbaĩ tũmanzanei na Mũthama. He is a strategic guy. Bila Mũthama, sioni anything good. Dominic Ndanya easya, I think we leaders ma Ũkamba no ũmwe, nũndũ myaka ĩsu yonthe kũyĩ ĩvinda ĩmwe. Ai, ĩsu ndinamwelewa yasya ata. Erastus sasa poa, ni Dennis Musembi, MCA 2027, Kalonzo tosha 2027. Wĩka kwĩkũnĩa maleveu. Nicodemus Mutua, Kalonzo keka nĩwalikile serikalĩnĩ yĩla weetĩawa AG Akamba twĩthĩwa na wasya serikalĩnĩ mbee wa Raila. But mbwa ve na thĩna. Okay. Sasa Kalonzo alikile tene maũndũ metha me sawa sawa. Na ĩndĩ wa mũthya etawa Alicia. Alicia. Alicia ũyũ nĩ wĩva? Erastus, hebu uliza Doctor Mwinde, why do you think Mulu Mutisya handpicked Kalonzo and not any other leader of their time? Mwinde ĩkũlyo ĩseo nĩsĩ. Eka tũsome ũtũmani wa Eric Kituku. What happened to Mister Are you with us? I thought he would be elected as the chair of the budget committee. Kindly ask Kavyu, what will Kalonzo gain if he joins waandĩkĩte blood based organization, but ĩtawa broad based, mwana iya. Asante nũndũ wa maũtũmani menyu. Yu nĩenda osa simũ. Tyo twose simũ, Madam Director Lois. Twose simũ yu. Maũndũ metha sawa, tiw'o? Ĩĩ, nengelele simũ isu. Twĩna wasya mũseo, Joseph. Enda simũ yu. Netele simũ. Atũmani asu ma TikTok ngũsoma kinya. Namba ya simũ nĩ 0799870066. Yu nĩ masaa maku moko na simũ. Hello, Mũtongoi. Erastus. Nĩneena na Mawĩa wa Tito kuma Ngĩĩnĩ. Erastus. Ĩĩ. Ĩĩ, wĩneena mũndũ wĩtawa Mwenda Andũ kuma Kwale Lũkema ĩ. Oh, Mwenda Andũ, karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, ambayo ndinia mũtongoi ũsu wakwa wĩtawa. Wĩtawa ata? Ũsu wĩtawa Kavyu ambao mũndinĩa mũno. Kavyu ndwatinĩwa. Aha, nĩwatinĩka. Ĩĩ, Kavyu nĩ mũtongoi wakwa. Eka kwĩthukĩĩsya TV-nĩ, ĩĩ. Ĩĩ, ndiũkwĩa ĩ. Ĩĩ. Yu kĩndũ kya mbee ĩ. Kavyu nũkũneena nesa. Ĩĩ. Atongoi asu, mũtongoi ũsu wĩ mwĩso ĩ. Mwĩe aeke ũtinda ayasya Kavyu na nĩ mũndũ ĩ Kalonzo ndekalĩ. Kalonzo tũmũkwete mbau yĩana kwa yĩana. Ĩĩ. Ithyĩ Akamba tũkwete Kalonzo mbau yĩana kwa yĩana. Ona Laila atw'ĩka ndeũka Kalonzonĩ, Laila aende kũla ũkathi, twĩ na Kalonzo kabisa. Alafu kĩla kĩngĩ nani, Erastus. Hello? Ndikwĩa ĩ. Ĩĩ, mũtongoi ũsu wĩtawa Kavyu, Kavyu ndũmwene, tũmũkwete mbau kũũ Lũkema. Ĩĩ. Twĩ nake kabisa, akethwa awia. Nĩwapotea. Nĩw'o. Lois ũsu Kavyu akakwĩtha na wia, nĩwakwetwa mbau Lũkema. Nĩkwatĩ ũtũmani nĩwavika. Twose simũ ya kelĩ. Twose simũ ya kelĩ, mũvea mũno ala mwendee na ũsĩsya ngalĩko ya TikTok. Hello, mũtongoi. Hello. Hello? Hello. Nĩnena nao? Ĩĩ, Mũtongoi TV. Ĩĩ, nĩwavika kw'o? Hello. Ĩĩ. Ũneena na MCA 2024. Wasya ũsu wĩ nthĩ mũno, director. Ndĩsĩ thĩna nĩ kyaũ? Hello. Neena na wasya wĩ ĩũlũ nesa tũkwĩw'e. Ĩĩ, nĩasya ũneena na MCA 2024. Ehe. Yu nĩasya ĩ. Ĩĩ. Nĩenda ũkũlya mheshimiwa Kavyũ. Nũkũkwĩw'a, mũkũlye. Nũndũ mo nĩmo malikile silikalĩ me ma mbee. Me na Mũtũa. Ĩĩ. Kwani mo no maandĩka na maũndũ ala Akamba maĩle kwĩkwa? Okay. Nũndũ we Laila okie ĩtina na ĩtũvona ainengane maũndũ mo. Mo ta Maendeleo Chap Chap. Nĩ kyaũ meew'anie kĩkwe Akamba? Ĩĩ. Ĩĩ, vandũ va ũtinda maivũa aamangya na maiva, yu mambo atũtavye ta kyama kyoo, nĩ kyaũ meka na maandĩkanie Kalonzo. Ĩĩ. 100%. Asante. Ĩĩ. No, ĩkũlyo yaku nĩyavika. Nĩkwatya ũsu nĩ lawyer natũma Facebook. Tyo? Ekũlĩtye ũu. Ĩndĩ ethĩa akatĩsye simũ athingilĩle. Hello, Mũtongoi. Mũtongoi, mwatinda ata? Nesa, twĩw'e watinda ata? Nesa, nĩ Mwanza kuma Kĩtui. Ĩĩ, Kĩtui ngalĩko yĩva? Kĩtui kya katĩ, ngelesya atongoi asu. Nĩmaketheka onthe. Nakũlya akũlya asu na nĩmokie kũsũngĩa, kamũsũngĩe. Yĩva? Kana kwĩ uwezekano wa kana Kalonzo nĩ mena ũnene na Laila, huenda Kalonzo akesa ũkwata kana nani Laila kw'oko ĩngĩ. Ĩĩ, we wĩona ata? Ĩĩ, no amũkwate, nĩ na evidence, nĩnĩsĩ no amũkwate, ve kĩtumi kĩseo. Kwoou kwa savalĩ wa kana no asye Raila tosha. Ĩĩ, no amũkwate nũndũ ĩ. Kamũkwataa kw'oko mana. Ĩĩ. Ambaa kũĩwa mbesa. Mbesa mbingĩ, ti tũvesa tũtiti. Ithyĩ vaa sya kweteele isu syambaa kũĩvwa sikwamba ũlika akauntinĩ. Ĩĩ, ilika akauntinĩ, isu syalika akauntinĩ, akwĩsa kũ announce nĩ support Raila ũkĩta mbesa syĩ akauntinĩ. Okay. Ndio na yu nĩkwasya ĩ, Raila ĩ, anengie kwa district. Raila no ĩthwaa e loser, Kalonzo ĩthwaa ndethwaa na any problem na Raila alose. Okay. Yake ĩthwaa ekĩie mũvuko. Ĩĩ. Raila anengie kwa, endaa kwa district arikave mbesa syake. Kalonzo always ndethwaa e loser, nĩ mũndũ brave. Ona last year, ona mũno mũthĩ kwasya interview, interview. Kalonzo mambie ũmwĩkĩa mbesa Uhuru, mamwĩkĩa, masyoka maumie ma withdraw. Nake amea ndi mũtũndu, athi mũingo, amekĩie akaunti ila syake kwĩtu. Eekĩa aloku akaunti na asyoka amea mwasya ata. Ĩĩ. Yu agenda number one, yĩthwaa nĩ ambe kũĩva cash money. Ona yu tũkwasya Raila anambie ũnengwa. Yu agenda itũ nonithye 10 vai kĩndũ. Ve mbesa itũ anambie ũnengwa cash money. Point isu vai kĩndũ. Kwau Kalonzo nĩ mũndũ mwĩ mũno. Asante. So, nũtonya kũmũback, Mũtũla Kalonzo nĩesĩ kĩla ũkũneena. Aya, ũtũmani waku nĩwavika. Yes. Aya, na ĩndĩ, ici no allegations, twĩ na ũw'o wa kana ve mbesa wanengiwe. Ũsu nĩ mũsyaĩĩsya wa kuma Kitui, waumya mawoni asu make ta mwene nthĩ. Lakini twĩ na ũw'o wa ndeto isu. Hello, Mũtongoi. Nĩkwatĩla wasemba. Hello, Mũtongoi. Hello, Sasya. Watinda ata mawĩoo wa Tito? Natinda nake neew'a mwenda andũ vyũ wa Lũkenya ĩ. Ĩĩ. Ndengethesye kavuvu mũno neew'a ena point. Ĩĩ. Na ndikwĩa ko ithyĩ Akamba twĩmbaa silikalĩnĩ, ithyĩ akũni ma kula kĩla ĩvinda. Atongoi nĩmo matembaa silikalĩnĩ. Na keka nũndũ nenge atĩndaa silikalĩnĩ, ngũkwona mũsumbĩ ũko kũwona ũtathi ovo. Ĩĩ. Lakini mo atongoi ndona maithi, na ĩkyo kĩtumi wonaa maendeeo mayaa. Ĩĩ. Nyie kyakwa ĩ. Ĩĩ. Nĩnonie kasya kwa. Ĩĩ. Ndokũlya mũinde nũndũ no nĩmũchangamĩsya syakwa ĩ. Ĩĩ. Kasya kwa koka Aluto aya makona ĩ, kasya kwa nũndũ wa kĩĩmanĩ ĩ. Kasya koka eke ala makoani. Ĩĩ. Ewe no etye kĩvĩla kya ũsumbĩ. Nĩwĩsĩ no kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ ya Mount Kenya ĩ yathi na kasya kwa. Na ũla Kalonzo witũ aya ĩ avu. Ĩĩ. Kĩla kĩngĩ nake Kalonzo, Narc kwene nĩsyo waetie na anengiwe Raila. Ĩĩ. Narc kwene ĩla ĩsĩsa ĩtw'ĩka ya Kalonzo, na Kalonzo ayĩwetwe. Nũkũlea kũi nũndũ wa NADCO, na emo mateie livoti ĩsu na maumya livoti nesa. Aha. Nĩ vau nĩngwona Kalonzo nũtonya ũkyengwa. Ĩĩ. Lakini Akamba ũmanya ithyĩ koti kũnĩaa Kalonzo kula. Ĩĩ. Lakini tũyĩnda nza ya silikalĩ. Nĩ mũvea mũno. Keka vala weethĩawa silikalĩ novo walikĩle tĩnda tĩ katĩ ta ngatĩ. Ĩĩ. Nũndũ nĩwona Raila kwake ũndũ kwĩkalile Nairobi, nao silanga vake nĩno nĩwĩw'a mathi ũkũlya makũlyo ma silanga vake mayĩũa Ukraine, nao Ukraine ndĩkũũsĩka na vake, nũndũ ĩtĩsĩkĩ Akamba tĩkengawa ona kaindo kanini. Kwoou nĩasya nyie ko ndimina. Okay. Mũkamba twĩvange, ĩĩ, na tũyĩvangaa mbesa, na tũimanya kũu Ũkamba maĩlĩte wamba ũkwata na Ngilũ wa Mũthama, onthe atongoi ala ma Ũkamba twĩw'aa. Ĩĩ. Tĩkakwatana ithyonthe, ũkesa ĩthĩa twĩneena kĩndũ kĩmwe, ũndũ kĩĩmanĩ maneenaa kĩndũ kĩmwe, kana kũya Mbaluonĩ maneenaa kĩndũ kĩmwe. Yes. Watata ũlilya vaa ndungenĩ ya Kĩtui. Nĩw'o ĩthokoanĩte, ona ndambothi akamew'anĩthya. Yu nĩkwĩamba ũkyanĩw'a, maema nene yambĩĩe ũmũlea. Aka mbike vu. Nĩ mũvea mũno. Twose simũ ya mũthya. Ũsu asya keka avika vau. Aya, nenda twose simũ ya mũthya. Simũ ya mũthya nĩ yaũ? Kenda ĩsĩthĩa twaminũkĩlĩlya section ĩsu ya kwosa simũ. Hello, Mũtongoi. Alo, Mũtongoi, nĩ mwĩsũkũũ wa Nduĩka kana Chris, Chris Mwema kuma kũũ Mwea. Kuma Mwea? Nĩasya ngethe sya atongoi asu mbee na ũimea ĩ. Matavye. Twalika nthĩnĩ wa historia, twalika vaa e Kalonzo wanengeiwe ngao na ũtaa na ĩtumo nĩ Mũlu wa Mũtĩsya. Ĩĩ. Ĩvinda yĩu vaĩ ambunge ma Ũkamba maĩ na vinya ta mũmbunge weetawa Tony Mbilinge, ũla nĩwakwie. Ehe. Na twasyoka twambatanga ĩngĩ twoka ũlilya 07 twalilya Kalũki Ngilu e nthĩnĩ wa kwatanĩte na Raila ĩla wanengiwe minister ya water. Ĩĩ. Ĩvinda yĩu nĩtũkwona ĩw'o Maluva, Maluva Dam vaa yookie yenzwa na Kalonzo ĩvinda yĩu nĩyĩsĩ aĩ vice president nthĩnĩ ya silikalĩ ya Kibaki. Yu ĩvinda yĩĩ Kalonzo wookie Kibaki ayũka kuma ĩkenda Uhuru okolika. Ĩĩ. Ena Ruto, ĩvindanĩ yĩu nĩvo vaĩ vaseo mũno va Kalonzo, nũndũ Kalonzo aĩlĩte ũlilya akavana kĩndũ kĩmwe, na andũ maĩlĩte ũmantha kĩndũ kĩmwe. Ĩĩ. Ũsumbĩ wa nthĩ ndwĩsa kwoswa yu ta ũsumbĩ wa Kenya ũkekalaa wĩ Central na Rift Valley. Ve vinya mũno ũsumbĩ ũsu kwĩsa ũthi Eastern kana o kũya Nyanza ũu kwenda kũu Western ũu, ve na vinya mwingĩ mũno vyũ, nũndũ vaa Central na vau Rift Valley nĩvo ve na andũ ala me na resources. Ĩĩ. Na andũ ala me na vinya, na andũ maeiwe nthĩnĩ ya siasanĩ sya ĩvindanĩ ya Moi, ĩvindanĩ ya Kenyatta, mavikĩĩa kũkolea. Ĩndĩ, o Kalonzo keka nũlilikana akalilya vaa, e kĩla weeyĩanĩie na Mũlu na mbaĩ ya Mũkamba, nũndũ ve kĩla wataviw'e ĩ Mũlu wa Mũtĩsya na aikiatĩĩa, na ayona ti lasima yu nũndũ ithyĩ ũsumbĩ watũema. Ĩĩ. Tũkethaa twĩ silikalĩnĩ, tĩkakwata maendeeo, nũndũ ta yu twĩ teta, twake ndamu ndyaĩsa ũthela, twĩ na Konza City ĩla tũkusanĩsya Masakũ na Makueni. Ĩĩ. Tũlilya siasa isu, siasa sya mũtongoi witũ kwa. Na nĩkũlya ĩngĩ kwemba ũlilya Profesa Mutua ũla wĩthaa e vakuvĩ mũno na Raila. Nĩ kyaũ kĩla wonaa vu ve Raila na pengine ũteka kũũ, ũteka ngalĩ ya atongoi ma Ũkamba, kana atongoi ma Ũkamba ĩmo matetĩkĩla ũtao, na ĩndĩ ililya o mũndũ ũmwe ũndũ waweta vu, walilya Ngĩlũ, ndethaa aendete ĩmwe a Kalonzo, na wasyoka ĩngĩ walilya mũndũ ta Mũthama Mbato nũkũtalĩkangaa, walilya ũla mũmbunge ũngĩ ũũ waĩ minista, ũũ wa ngalĩ ĩsu ya Kĩtui, ũũ wetasya ngavana nũkũmbũla. Malonza. Nake Mbato nũkũtalĩkanga. Kwoou ve na vata mwingĩ mũno wa Kalonzo kũlilya, na Kalonzo woona aema ũlilya kyũthi kĩĩ nesa, ithyĩ ta mbaĩ ya Mũkamba nĩtũũka o kũmwathũkĩa nũndũ ve mũndũ ũmwe waasya noĩtha mbee ii sya broad based, kana Raila atalĩkilwe sya anti, nake aĩa Kalonzo no ĩsaĩthya yu mbaĩ ta Mũkamba ta twĩang'ĩte, twĩkĩĩte, twaĩte, tũivevetany'a maeo na kĩĩ kĩnene. Asante. Kwoou, kũlya ũtai ũsu wĩ vuvu ũmũkũlye, enda we nũtaa atongoi. Thank you so much, na ĩndĩ nĩ mũvea mũno kwa ala mwetha mwĩkũna simũ na maũtũmani kwa mĩtũkĩ ngalĩko ya TikTok, na ũndũ ndinaĩ nĩnasisya vo Captain Jose Musyoki asya, Erastus tell Kavyu ako sawa, to meet kesho Chumvi, tupe watu wake bursary. Ũũ nĩ mũnengane bursary ngalĩko sya Chumvi? Nĩ Mheshimiwa Makau kũnengane ũnĩ. Oh, Mũtemba. Wa Mũnyũ kũi malelũ. Akenũka tene Kawaya wa Mũnyũ kũi stima. Papa wa Roma. Dennis Musembi, Kitui Town. Oh, ũsu nĩ ũla wakũna simũ. Kawaya, ĩa aũme asu Ruto, evange. Nĩtweevangie 2027. Ũwetagwo Kawaya va? Tony, mwĩe twĩsĩ Kalonzo, ona amũvũthya, nũndũ we kĩvũthya waĩle. Ai. We. Nĩ Ĩkũmbĩnĩ nĩ ngalĩko sya Vota Masakũ, nĩ mũvea mũno Mũeni na ala angĩ onthe mwendee na kũsyaĩĩsya ngalĩko ya TikTok, ngalĩko ya Facebook, ngalĩko ya YouTube, TV-nĩ na kũla kũngĩ. Na ĩndĩ ũtũmani wa mũthya nĩ wa mũna wĩtawa Joshua wa kũya JD Kitui. Yasya, Erastus, ngũlĩlye atongoi asu this question. Suppose Raila akuwe a presidential candidate na akose kuwa in a coalition with Kalonzo Gachagua team, what will happen to Ruto? Because I think even if Raila will not vie, I see him fronting someone from his region. Ruto bado akethĩwa atonya kũsinda kweli? Nĩmwakwatie kũlyo yake? Mwakwatie nesa? Ekũlĩtye, suppose Raila ethe presidential candidate na alee kwĩtha na coalition na Kalonzo na Gachagua, nĩ kyaũ kĩkeethĩwa? Ruto aketha atonya ũsinda nthĩnĩ wa ũsakũani ũsu? Aya, nĩ mũvea. Kwĩ saa 6:01, nenda by saa 6:15 ũsyĩthĩe twamina. Kũu tũtũmĩe the shortest time possible. Mheshimiwa Kĩvuti, twambĩe naku. Nĩweew'e nĩ nthĩ mawoni moo. Ĩĩ. Ĩsĩ na ve ũkũlyo wa kũlw'a weew'a ũtonya ũsũngĩa, kana woni ũtonya kuongelela. Njĩna kũlyo na kũlw'a, ĩĩ, makũlyo lakini mũno me kwa Kavyu na Mũinde. Vena andũ measya, by the way, no wa Kalonzo mũno, akatw'ĩka mũsumbĩ wĩka ata? Eka tasye, ndivũaa Kalonzo. Personally, ndisupporte Kalonzo, na tũkokitĩa kyama kya Wiper mũno. Lakini twĩkĩta ũneena kĩla kĩtawa ũkweli. Na ũkweli nĩw'o Akamba maingĩ matendaa kũwĩw'a. Na twaneena ũkweli, nũndũ syĩndũ itũneeneaa vaa siusĩa ũtongoi wa nthĩ, na Kalonzo e mũtongoi wa Ũkambanĩ na wa Kenya. No mpaka ĩvinda ya kũthi ĩla ĩngĩ akawetwa. Ĩla wawetwa, katw'ĩkaa kala kaw'o ke woo. Na yu akatw'ĩka president. Nyie ndineenea Kalonzo atw'ĩke president, lakini ndineenea tũkethĩa na Mũkamba president. Mũkamba president, ethĩe Kalonzo kana te Kalonzo, Akamba no matetheke. Lakini nayo, mũndũ ũtonya kũtethya andũ onekaa o vaasa mũno. Na akatw'ĩka president, avũlwa atw'ĩka president nĩ kara. Aketha nĩ president, nendea kwĩtha nĩ Paul Maluki. Na ndisenzya, na tũkĩtwa mũvoya na twĩmũsupport nĩ kenda eanĩsye mawatho make kũla kwĩ andũ. Lakini nao president, yũkaa andũ maitũmĩa that language. Yũkaa twĩtũmĩa strategy ĩmwe na mambo awetie ĩvinda ĩla me na issues sya ODM e Secretary General. Aisye twaĩle ũtũmĩa strategy ĩno yĩtawa scatter none, gather all. Kana ndũkaanie anybody. Mantha kĩla mũndũ w'onthe kuma kĩla kona, ũmũete vamwe nĩ kenda tũ reason together. Ya ndũkaasye mũndũ. Ya ndũkaasye mũndũ ũmwe. Kũu ĩthĩa twĩneenea presidency yũkĩte Ũkamba. Presidency yũkĩte Ũkamba imaanisha atongoi onthe ma Ũkamba, ma Wiper, mate ma Wiper, monthe maĩle kũka vamwe. Twambe tũtũngĩanĩe vamwe, wĩthĩe twĩneena, we are to reason together. Nĩ kenda tũkĩsomantha support kuma kwa other communities, wĩthĩe twĩna common vision, same vision, na ĩna leadership yĩtĩkĩlĩkĩte na andũ. Na nĩtũ tũkathi yu openly and without fear kwĩtĩsya mũtongoi kura kũya nza. Lakini ĩla nzĩnzũ syĩvangwa, mbasi ũsu ndakaetwe, wĩa nekale vaaya, imaanisha vena kura imwe tũtekwenda. That's why we get it wrong. Kũrenda kwasya mũvea nũndũ wa comments sya asyaĩĩsya maitũ ala mawetaa, na twĩsyosa na ũito mũno, na with a lot of positivity. Yes. Aya, nĩ mũvea mũno, Mheshimiwa Mathuki. Mheshimiwa Kavyũ, ve makũlyo kauta wakũlw'a, lakini kĩnene nĩ kĩĩ kya Maendeleo Chap Chap, maandĩkanĩe kyaũ kya Mũkamba kana nĩ inyw'ĩ ene, mwĩtethye inyw'ĩ ene, na ala angĩ weew'a, o kwa mĩtũkĩ ndatĩka ĩtheo wa 5. Nĩkwatya kĩndũ kya mbee, na kĩĩ kyo andũ maĩle ũmanya. Siasa, it's all about interest, eh? Na ona ĩla tũkwĩtya kĩvĩla, mala maingĩ wĩthĩaa andũ mayaa ngewa ya maũndũ ala makeka mwene nthĩ, lakini ũkweli wakyo nĩ kana kĩla mũndũ ethaa ambĩte ũsembya interest ila syake mbee. But kũsũngĩa ũsu wetha ikũlya nĩ kyaũ kĩla Doctor Alfred Mutua wĩtĩsye Akamba. Wasisya, apart from we kwĩtya kĩvĩla kya CS, ĩnakisye ve myanya ĩsu ya mawĩa, lakini andũ wethĩa mambĩĩa kũkyũkita, na wethĩa nĩ kĩndũ kĩseo na ũndũ wakisye ĩvinda wavetyawa. Nũndũ twalikile, nĩtwakwamie mesilyanĩ mokya na ũkombo wa siasa ite sya kũsonga na mbee. Njo wĩw'aa mala maingĩ andũ maimwĩta masyĩtwa. Nũndũ we ĩ vision ĩla wĩthaa nayo asiasya syĩndũ at a global perspective. Ona one of the thing, I think metĩkĩlanĩte na mũsumbĩ nĩ kana vene na metĩkĩlanile lelũ waĩle kuma Loitoktok kũya andũ maimaa Kĩmana, wĩsĩle ũke ũkwatane na ũla lelũ ũtindĩaa kwathanwa kĩla ĩvinda wa kuma Emali kũthi Ũkia, nĩ kana umĩle vau wĩsĩle wa Moyo ũkwatanie Thika Road. Nĩ ĩmwe yĩ in program, work in progress, maendee kũsukuma masisye ũndũ ũtonya ũkwatanw'a. Na kwĩ project ingĩ already siendee. Yu ũkasisya vandũ ta vaa Lũkenya, ngũnenge example na ward ĩno yakwa ya Kĩnanie Mathatanĩ. Nzĩa ĩno ĩlikĩte Lũkenya ĩvinda yasa, wĩthĩaa yĩna kĩtoo kingĩ. But as we talk, one of the project ila siendee na already almost 3 kilometers nĩ mbĩkĩe lami. So asu nĩ maendeeo. Wathi ngalĩko ĩĩ ĩngĩ side ya Kĩnani, ũla lelũ ũconnectĩte Leather Park ũendee. Tũikwasya kana vai maũndũ ala mevo mekĩte. Wasisya ona program ta isu Kawaya ũnekie kũya Mwala, sitima isu sinonekaa nĩ kwĩtha main synergy na nĩmasynchronize na nĩmeũkwatĩanĩa na mũsumbĩ. Keka nũvũaa ĩ silikalĩ na ndevo, ũmũnthĩ mataa asu na kũũ onthe, na ti Mwala yĩ yoka, ona Masinga, I think, no kũnakwatĩkanie mataa ya ta some areas na o areas ingĩ o atetheesye. So, syĩndũ isu siikwatĩkana vate na ĩ ngwatanĩo ya silikalĩ. But kĩla tũkwasya nĩ kana tũmbanĩte ithyonthe twĩ vamwe, ũkethĩa twĩneena na wasya ũmwe ta mbaĩ, i benefits no syĩnthe syĩ ĩũlangũ. Nũndũ ĩvinda yĩla ya Kibaki Mũkamba wakwatanie na twaneena na wasya ithyonthe, nĩvo twakwatie Kansas City ĩyenda ũthi Kiambu, Akamba onthe makwatana regardless of syama. Na twasinda Uhuru Kenyatta ona manenganĩte kĩtheka kya free Kansas City yoka. Novo twakwatĩie twake. So keka nĩ mũndũ ũmwe individual waendaa kũsukuma syĩndũ isu, no syĩthe itaaĩkĩka. Na Akamba maikethe na wia, ona silikalĩ ya Ruto yaema ũsimina, nĩnĩsĩ mũthenya ũmwe tũkatongosya ta Akamba na tũkasimina na tũkanyw'a kĩw'ũ kya twake. Alright. Kĩla kĩngĩ, ve ũla, I think nĩ mũndũ wakũna simũ kana nĩ mũndũ wĩsomete, wakũlya Raila akaũngama kana akafront mũndũ. SMS. Na ndalea support Ruto. Yo va theatre. Na vakaenda ũu. Raila ndakasupport mũndũ aketye kĩvĩla. Mwĩie nĩ ngamile na yĩmandĩkĩte ovu mbua yamba ũthela. Ĩla mbua ĩkũthela, yĩsaũkĩla na ithi na yĩema. So, na ithyĩ tũyenda, tũyĩũkũlany'a we Raila akeka ata. Ithyĩ kĩndũ kĩla twenda nĩ 2027. Na ĩkyo nakisye ngũleana kidogo na ũneeni wa gavana wa Makueni. Tũeke kwasya tũikaaĩwe tũ support Raila. Twasye na wasya ũmwe kana tũyũ support Raila, na kentha SKM akaamũa we ũthi kũsaini nake, ta mbaĩ ya Mũkamba, twasye malaa ala tũna support Raila nĩmaanisye. So, no mpaka tũkentha twĩ clear, tũeke kwasya keka. So, wathi twinĩte ũmwe, kana tũketye kĩvĩla, whether Raila akatũsapoti kana ndakatũsapoti. Na ve mũndũ wakisye ngewa ya ĩla Waititu ũnakwatiwe, SKM nĩwekete ũthi Central. Na kentha nũlikene ĩvinda twaĩ na Manzo, nĩ insist na nĩendeea kwasya, kentha nĩtwenda kwĩsa ũsinda kĩvĩla kĩu, tũekane na siasa sya kũtũmĩa mbloka, tũende ground kũla kwĩ ene nthĩ na ala makũnaa kula, nĩ kana wĩthĩe, nũndũ twasya oyu tũkoka tũkekwatya wa Mũnyoro etũkwatĩa Mount Kenya. Ndeona ĩkoani, na ayũka ayovwa, ĩ 2027 ikula syũkĩte, yĩmaanisha tũikentha na touch no mwene nthĩ, na vau novo president ũla twĩ nake wasindĩie ĩla wakwatanie na mwene nthĩ. Ona ĩla Uhuru wookie avĩndũka na afront Raila, andũ maemie na Ruto, na ũmũnthĩ nĩ mũsumbĩ katĩ ya kĩu. So, tũthi kũla kwĩ raia na tũyĩtya pia, kentha nĩtwenda kwĩsa ũsinda kĩvĩla ta mbaĩ ya Mũkamba, tũekane na kĩndũ kĩtawa sycophancy. Ve tofauti ya kwĩntha twĩ politically mature na nzĩa ĩmwe, sign ĩmwe ya kwĩntha twĩ politically mature nĩ kwĩkala in a round table na tũkatavany'a ũkweli na tũkasya kĩĩ nĩkyo kĩũtũyaa kũkĩla kũtw'ĩka andũ maũkũnangĩa mũndũ moko, ala makwasya mũsumbĩ ĩkala tene na tene na tene. So, no mpaka tũkauma vau. Thank you. Aya, Mũindi nĩwakũlya makũlyo kauta. Ũkatũmĩa ndatĩka 5 kana less, wĩka nesa ngewa ya NADCO, ve mũndũ ũkũlya Kalonzo no aleane na, nũndũ NADCO ĩtw'ĩkie nĩ kũthũkũmĩthw'a yonthe nthĩnĩ wa ila point 10. Wĩtĩka nĩwe wa chairperson, actually aisye, Kalonzo mwene aisye ngewa ya NADCO aisye keka yathũkũmĩthisw'e tene, maũndũ methaa maĩlile, lakini oyu vai kĩndũ ĩsotethya. Nĩwakũlya ngewa ya Mũli Mũtĩsya kũfront Kalonzo nĩkĩ, no vaĩ mũndũ ũngĩ, we think kana wĩsilya nĩkĩ wa Mũli Mũtĩsya waũkĩlilye Kalonzo kw'oko katĩ wa ala angĩ wethwa ũyandĩka? Ĩĩ, nĩ asanti, nĩ asya na pick point yo kadhaa na isũngĩo kwa mĩtũkĩ. Ve mũndũ ũkũlilye tũkũnaa kula syake ketha twamina ũkũna ve handshake. Nĩasya ũsu, kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kya betrayal ya atongoi maitũ. Nũndũ ene nthĩ ĩla maenda katika democracy masya twĩenda ngania. Ĩla mũndũ wesĩle ĩtina aenda eka handshake, pengine ala makũnĩie kula mũndũ ũũ woka ĩka handshake na ũla wamwĩta moke ĩka handshake, voters nĩmew'aa me betrayed. Na isu nĩ kĩ-mũndũ. Lakini nĩasya demokrasia yitũ no ĩendee na kwĩana. Kya kelĩ, ve mũndũ wasya nĩthaa nĩ partisan, na naisye, nasya nekala vaa nĩ ũũ nĩ ũvyũ mũĩ ũtemaa mbee na ĩtina. Kwoou etha wĩ partisan ngalĩko ĩmwe, nĩkwona twĩ ngalĩko ĩla ĩngĩ. Lakini nĩasya tũkaa vaa nũndũ wa mawoni maitũ. Kwoou woni waku no mũseo, nĩtũwĩtĩkĩla, lakini vaa katĩ tũtemaa mbee na ĩtina. Nĩasya tweethukĩĩsya comment ila mbingĩ syĩkũka na andũ ala mekwasya ĩtwenda kĩvĩla. Naisye ve kĩndũ kĩtawa The Laws of Power. Na ve ĩvuku yĩtawa The 48 Laws of Power. Na naisye ketha ĩtwenda kĩvĩla kya ũsumbĩ, tũmanye kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ kwenda kyaũ. Na nasya ve syĩndũ itatũ, ve numbers, na ve na resources sya ũcampaign, na ve charisma ya mũtongoi. Kwoou ndũkwata kula, tũikwata mũsumbĩ ta mbaĩ ya Mũkamba twĩoka, no nginya tũ cross na twĩthĩwe na ũhusiano na mbaĩ ingĩ nĩ kenda twose kĩvĩla. Na kĩla kĩngĩ ndiweta vu nĩasya, history ndĩtũngĩlĩlaa kelĩ. Kibaki alikile na Kibaki tosha. Mũikese kwĩkala nthĩ mweteele Kalonzo tosha. History ndĩtũngĩlĩlaa. Na ketha ĩketũngĩlĩla, ĩketũngĩlĩla vaasa vyũ. Ti katika generation ĩmwe. Kwoou twambĩĩsye kũelewa nĩ kyaũ, what it takes to get your to presidency. Na ndavũvũ ngwa kũsũngĩa kĩndũ kĩngĩ. Ĩla mũ campaign, mũika underestimate opponent wenyu. Na nĩ kĩndũ kĩmwe ngwona andũ aingĩ me kũ underestimate. nĩ mobilization ya Ruto na resources ila inasyo na kwĩthĩwa ena advantage ya incumbency. Ve kĩndũ kĩtawa incumbency. Wĩ kĩvĩlanĩ. Ruto ena kalati mbingĩ ũtonya ũnengane, wĩ nza ũtainengane. Na andũ nĩmosaa kalati kũu tu andũ, na ĩtũkwataa syĩndũ isu. Kalonzo nĩkĩ watiwe nĩ Mulu Mutisya? Twembe ũsisya history na context. Mulu Mutisya aĩ KANU Ndam, na Kalonzo aĩ KANU Ndam. Kwoou ĩla wasiasya succession, ĩla twĩtaa succession, ona andũ ala mena manenganae o syĩndũ syoo nĩmasiasya mũndũ ũtonya kũendeesya itikati na syĩndũ ila ngũtia nũũ. Lakini kwoou nĩ atiwe nũndũ Kalonzo aĩ loyal kwa party. Na nĩasya ala mesĩ reign ya Moi, Moi aĩ very keen. Andũ onthe ala madiscipliniwe maeiwe nĩ Moi, onthe nĩmakuataa nyayo za Moi, za KANU. Kwoou Kalonzo aĩ katika KANU. Lakini point ĩla ngwenda kũweta vu nĩ kana environment nĩvĩndũkĩte. Nĩasya ĩvinda yu kwaĩ one party rule, twĩna democracy, kwĩna syĩndũ mbingĩ, na generation nĩchenjĩte. Kwoou akũni ala meũkũna kula aingĩ mayaĩ kw'o ĩvinda yu. Okay. Kwoou no nginya mũka factor mawoni moo, na yu wĩw'a kwĩtwa group ĩno ĩkwĩtwa Gen Z. Andũ asu mai na context na history isu. Kwoou mo mekũna kula kwĩanana na ĩvinda ĩla maĩ. Okay. Kwoou tũkolwe nĩ vote numbers isu. Minie mwinde. Ĩĩ, kĩla kĩngĩ, nesa ndimina, Nandiko. Ĩno Nandiko. Nandiko naisye nũ vyũ, nĩ kakanda twanengiwe tweetea nako. Nandiko yĩna syĩndũ nthũku. Yu issue ĩno ya kũete prime minister anini, syĩndũ isu imwe syatw'ĩka nĩ kuimplementiwa, nĩenda ikatiana na ene nthĩ, na maoni ma ene nthĩ. Na ikaenda ĩla nzĩa ya BBI. Na kĩla kĩngĩ nĩ tricky kwa Kalonzo nũndũ nĩwe waĩ chairman wa wayo. Wayo. Kũu kũleana nayo yĩmini nde na faith kana mũĩkĩĩo wa kĩla waandĩkie. Lakini nona ĩthĩka kaya thũkũmĩthĩtwe maũndũ metha me sawa. Thĩna ĩthũkũmĩthwa yĩ nzele. Ndio maana ve syĩndũ vu ita implementĩka. Na ika implementiwa nĩ ũtiana na ene nthĩ. Okay. Na ĩvo ngwasya ithyĩ twaiviwa na Nandiko, twĩtĩkĩle twanengiwe chairman wa Nandiko na ĩtwaiviwa. Tũmine, tũmine. Raila akethĩa leveni, na nũndũ mwĩw'ĩte andũ ala make ma ndani nĩmambĩĩsye kũneena. Wenda kũmanya wasya wa Raila, sisya andũ make ma ndani maasya ata. Andũ make ma ndani oyu masũanĩa ala me namo nĩ kana akeetya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Ĩĩ, Ngai amũvikya vo. Ketha aka manage kũmobilize andũ, ndũmobilize nĩ ũndũ ũngĩ. Ketha myaka yake ĩkamwalau kwĩka campaign sya presidency, nĩ ũndũ ũngĩ. Lakini ethĩwa aketha vo, na akethĩwa ena vinya, na akethĩwa aitembea, ndikwona i support mũndũ ũngĩ. Okay. Aketha leveni. Asante. Yeah, asante. Nĩ mũvea mũno, naona masaa maitũ masemba mũno. Ĩĩ. Mheshimiwa Kivuti, seconds. Ndeto sya mũthya kabisa kwa mwene tũimina. Asante. Nenda kwasya nĩ mũvea nũndũ wa opportunity twĩthĩa nayo ya kũnenya vamwe. Nĩtũngĩe asyaĩĩsya maitũ mũvea mũno nũndũ wa comments syoo. Na twendee na kũneenany'a ta mbaĩ, nenda ũkũlya, twendee na kũneenany'a ta mbaĩ. Na tũsisye nĩ kyaũ kĩla kĩtonya ũtethya mbaĩ. Tũiĩte ũteti wa syama kando. Njuma vala ndũmane na ng'ĩa yakwa yusũĩte mĩsakwa. Good. Na andũ makwa ma Kĩthumula kwa Mũtonga. Ĩĩ. Nende Akamba onthe. Ĩvinda ĩseo, ĩvinda ĩla twenda kũmbanĩsya mbua. Tũvandei, na twĩthukĩĩsye ũndũ andũ ma weather makũ advice. Ndĩkambĩĩe kũtũmĩa makinda kwasya Mũkamba ndaekaa kĩmeu kĩkathimana. Ethĩwa tũvande malĩu ala me drought resistant na makwenda mbua mbingĩ, tũikavũthĩsye andũ ma weather nũndũ masomete kĩu. Na nĩmo me katika best suited kũtũ advice. Nĩkenda tũendee na kũkya, na kũmina ũkya nthĩ na tũkũlye kaunti sitũ sya Ũkamba, Machakos, Kitui na Makueni, mamĩnengane ta priority. Okay. Kũnenge andũ maitũ mbeũ. Mbeũ. Nĩkenda wĩsethĩa nĩtũokita nzaa. Yes. Ũkamba, tũmine. Thank you. Mwolyo, yĩtwa Operation Mwolyo Out. Ĩĩ. Asante. Ũsu nĩ MCA mũsakũe wodinĩ ya Kĩthumula kwa Mũtonga. Kũya Kitui West, kauntinĩ ya Kitui, nĩ Paul Maluki kuma mwĩtaa Kĩvuti. Na ĩndĩ, Kavyu? I think, yeah, ngiumalũke kũmbĩnĩ nĩ kũthuthya mbaĩ ya Mũkamba. Tũendee kwendana, tũkwatanei, na kĩndũ ũtanatata ndũmanya kĩitonyeka. So, nĩkũlya Akamba onthe, tũkwatei SKM kw'oko, nake aitwatha kana 2027 ndakoka ambĩĩe ũtũnenge ngewa, twĩmwenda e ballotinĩ ya presidency. Yes. Na kĩu nokyo tũkwenda kwake. Mbesa kũthiũũka, tũkathiũũka twĩtye. Na ala mekwasya tũisinda, ithyĩ ũtetĩtye nasya ndũmanya kana ndũsinda, so twĩkĩtya na tũkamanyĩa vo. Asante. So, onentha tũkauma na kula itatũ, isu tũkamanya nĩsyo sitũ. So, kwa oyu, tũ focus na kwendana, ala mate na ivandĩ mose. Na pia IEBC yavingũa, twaa kula yaku vala wĩsĩ ũkakũna. Kenthe wĩsĩ ũregistiĩte Pipeline Umoja, kana ũregistiĩte Nakuru, na ikula siikũnwa, ndũlea kwĩnũka kwenyu Mbooni, ndũlea kũthi Kitui, ndũlea kũka kũũ Masakũ, thamya ũmĩete kũũ Masakũ, nĩ kana wenũka wĩkũna kula. Yes. Nũndũ andũ aingĩ mawetaa Akamba mayĩ Ũkamba kw'oka, ũkathi kĩla vandũ, Akamba me kĩla vandũ, na twĩna numbers, na tũkwatanei. Thank you. Na kĩla kĩngĩ kya mwiso, ĩnga andũ ma Mavoko, wasya wenyu nĩngũwĩw'a, na o tondũ nĩthĩĩtwe ngĩmwĩa, wasya wa andũ nĩ wasya wa Ngai, na nĩngwĩw'a na nĩnĩthukĩĩsye, na wĩanĩu nĩ wa ĩvinda. Nitakuja na tũkavanga wĩa ũndũ vaĩlĩte. Thank you. Aya, MCA mũsakũe wodinĩ ya Kĩnani Mathatanĩ Mavoko kauntinĩ ya Masakũ, Francis Wambua Kavyũ. Nĩ mũvea nũndũ wa kũka, mheshimiwa. Asante. Mwinde, tũmine. Ĩĩ, nĩ asanti kwa ethukĩĩsya na mashabiki. Na vaita wa ĩkũmbĩ, na vaita wa kwitũ kwĩkalaa mbaka saa isu, nĩweta mũkũni wa kula, ũelewe nĩkĩ kula yaku yĩ vaita, nĩkĩ kula yaku yĩ mwanya, na nĩkĩ waĩlĩte kũtũmĩa right yaku ya kula. Kwoou ndũkethe wĩthukĩĩasya, ũkyangĩa, no ĩthĩwa ndwĩ kula, no ĩla ĩsa ũtwaa kula yaku ĩleveni. Nĩ haki yaku. Asante. Kwoou ũtanu witũ na ũtanu wa ĩkũmbĩ nĩ onthe ala mavikĩte myaka mose kula na makũne kula. Ĩĩ. Nĩ asanti. Mũvea ũsu nĩ Mumo Mwinde, mũtaalamu wa maũndũ ma kĩũteti na ũtongoi. Nĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na nĩ mũvea we nũndũ wa kũsyaĩĩsya nginya vau twavika mũthya. Kwa timu yonthe ĩla twaĩtha twĩtetheanĩsya kwaĩlya ĩkũmbĩ, namo nĩ mũvea nũndũ wa kũkwatĩanĩa na twaĩkĩĩthya kana ĩkũmbĩ yĩ sawasawa. Kwa oyu tiwa nesa, twĩthĩane Wakyumwa twekĩwa yĩ kĩlungunĩ kĩngĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa.